Danqbae ghae nav nav jawrluf ma arlawq de. Iqnan arsaq saq ghae nav keuvni arcuiv maqnya lar nya siq arlawq de. Arlawq iqnan arsaq saq-eu nan ma arlawq de. Tiqmirnae aerkhawf aqdui Yeqsur Kali-anr can tae-aq, arsaq maqsaq? Artiq aqma-aer nya ler-a. Arlawq aqdui iqnan kar heugar dzaq-eu-aq iqnan gar jir ma. Aerkhawf aqdui arlawq Yeqsur Kali-anr can tae-aq, arsaq maqsaq? Arsaq maqsaq? Arlawq de, ngar jan ma. Arlawq de aqyuif aqnyir, arlawq de aqda pyeuf-eu deuq, garma gar pyeuf-eu deuq, arlawq yawqghaq navluf aerma gar jawrluf-eu deuq, aqdui aerma Yeqsur Kali-eu maeqnan can tae-eu, arlawq tiqjeq navnav dzawgeuf-awr, tiqjeq navnav byaerdzae-awr, tiqjeq navnav baqbo laer aer-awr nae, arlawq ghofler-awr nae yawqha-euq Kalizaq mur-anr, yawqha-euq yawfjir-anr, yawqha-euq daefzir-anr, arlawq tiqjeq navnav mr-ir taef-a laer ngar jan ma. Aqmeq. Hawr nae muiqdzaeq dzaeq-awr huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq ngar jan ma. Nawr ngar Yeqsur Kali-euq maeqnan yawmuiq muiq laer cantae-ir taef-a laer ngar jan ma. Aqmeq. Tiqmirnae arlawq เพลง kar-iq maqcar nya-awq jeq maqngar arlawq de. Aerma aqjeq nga tiqpov arciv civ khawf car nya taef-a. Irkanr ghofler nae khawf car jawr ler-awq arlawq de. Aqduimaf nae heugar ไลฟ์สด taq gar heugar cardav taq-euq jav mae. Tiqmirnae gawrbae nar khof nar khof-aer khawf car jan-ir-awq arlawq de. Tiqmirnae aerma aqduimaf tiqmirnae tiqkawv lof tur-awr nae heu tiqpov par car maqsiq arlawq. Arnyaf lawnmr-aq maqpar jav nga. Aerkhawf aqduimaf tiqkawv lof-aer-eu heu tiqbymr heu bymr tiqpov par car maqsiq arlawq de. เพลง kar arlawq de. Arlawq ngaq-euq nuima ngaq-euq nuikhanr byaerdzae yaf nae nar-awq. Lafkhoer taev taev-eu arlawq arnavni car maqcar nya laer ngar nar hawsher. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuinoeq, Yeqsur Kali maeqnan ngar jantae le ma. Shar-eu ya-eu, shar-eu ya-eu jeq-anr yamawr ngae khawf ni, ngaq-euq nuima zifdan ni jantae le ma. Aqnuima, ngaq-euq nuima, Yeqsur Kali maeqnan ngar jantae le ma. Shar-eu ya-eu, yamawr ngae khawf ni, ngaq-euq nuima zifdan ni jantae le ma. Dawq bae jir jawr-eu arnaeq sher. Cawqdeuq-or, cawqdeuq-or, yawkawr ma-aer lar yawr Yeqsur maeqnan daef saflar miqyaer gar aqdui noeqtmq dur lar teumirnae Yeqsur maeqnan cantae lar yawq. Cawqdeuq-or, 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 yawkawr ma-aer lar yawq Yeqsur maeqnan daef saflar miqyaer gar aqdui noeqtmq dur lar teumirnae Yeqsur maeqnan cantae lar yawq. Tiqpov siq, tiqpov siq. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuinoeq byaerdzae yaf-awq. Yeqsur Kali maeqnan ngar cantae le ma. Shar-eu yawr-eu jeq-anr yamawr ngae khawf ni, ngaq-euq nuima zifdan ni cantae le ma. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuinoeq byaerdzae yaf-awq. Yeqsur Kali maeqnan ngar cantae le ma. Or, shaq-eu yawr-eu jeq-anr yamawr ngae khawf ni, ngaq-euq nuima zifdan ni cantae le ma. Cawqdeuq-or, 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 yawkawr ma-aer lar yawq. Yeqsur maeqnan daef saflar bifnya ghaq, aqdui noeqtmq dur ghaq, teumirnae Yeqsur maeqnan cantae lar yawqtawr dur, tawr dur, tawr dur, yawkawr ma-aer nar yawr Yeqsur maeqnan daef saflar bifnya ghaq, aqdui noeqtmq dur ghaq, teumirnae Yeqsur maeqnan cantae lar yawq teumirnae, teumirnae Yeqsur maeqnan cantae lar yawq. Haleluya! Aqkawr yawkhav khav taef-awr Miqyaer jaceuq gar-eu nuikaq nya mae arlawq. Yawqha nav nuikaq nya mae. Yawqha nav nuikaq nya mae arlawq. Aqdui Yeqsur Kali maeqnan cantae-aq aqjeq mir cantae maqngeur arlawq. Aqdui-anr bae daef-eu saflar bifnya-eu mirnae cantae le. Aqdui Yeqsur Kali maeqnan cantae-aq aqjeq mirnae cantae le laer nar, Yeqsur Kali aqdui-anr bae daef-eu jeq bifnaeq nya-eu ghaq mae. Teumirnae aqdui-aq can nuir ghaq-anr maqngeur. Aqcawq can nga laer can maqngeur arlawq de. Aqdui-aq Yeqsur Kali daef-eu jeq bifnya ghaq mirnae can-eu jeq pyeuf ma arlawq de. Nymr nar arlawq de, aqduimaf-euq maeqshi lartaq nae jawrluf-eu arlawq de, saqlaq lor armof-anr bae aryamq bifnaeq ma arlawq de. Lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. Aqdawqcawq puq ma lawq-iq, ngar nar armof ceu muiq guq ma lawq-iq, miqcmq dawq nar สรศักดิ์ ตั้งเจริญรัตะ nar, caevmaf nar, siqnya deuq nar อาจารย์อ้วน laer kurlar lawq-iq. Teumirnae heugar lar khawf ghawqmya pov ma lawq-iq. Teumirnae guiqlanq huiq ma. Aerjeq jawrshar-eu cuiv maqdov nya. Aerjeq ขึ้นโบสถ์ใหม่ lar nar, arlawq khoyar yuf-ir-eq ngaq mir, ngaq paeq ngaq khoyar yuf-ir lof-ir-eq, lof-ir nar วันที่ ngae nan Miqyaer dawqkawq maeq-ir-awr par lof-ir-awr วันจันทร์ nan, aerjeq วันจันทร์ nan, วันจันทร์ nan, aerjeq uqdov lar nar, nyiq nan smq nan ghae-awr nae jawrshar maqdov lar laer par ghae laer. Teumirnae iqnan nar taqtaq ler mya. Aerkhawf ni jav ghaq bi cawv-ir-eq, khoerjeq kuqbyanq suf lof-aer uqcoeq coeq khoer paev khof lar nya laer mawf-ar lawq-iq. Teumirnae jav ghaq bi cawv-ir-awr nae jav ghaq dzaq-eu mircif nar khof siq dzaq-iq nar, aqsoeq mirsawq nar oeq siq laer. Teumirnae heu nawmaf nae jawr ngae uicuiv yufkhav yur nya lawq. Ya nan laf bae dov ur jeq nya laer noeqnoeq jawr le. Nar teumirnae ขอโทษ ma-ar lawq-iq, daesar khawf ni uicuiv maqmaqlar maqcar caev nar lawq-iq. Teumirnae iqbax taqtaq naeqlaf. Ngaq-euq ส่วนตัว nar ngaq-anr dawq ngaeqngaeq ngar teunav nav-aer maqghoer nya maqgaq nya. Aqjeq mirnae dawq ngaeqngaeq maqnya nya le. Arnav aqcawq-anr maeq-eu aerkhawf ni yawkhav maqmaeq nya nya, maqmaeq peuq-ir nya-ar lawq-iq. Teumirnae nuinoeq noeq-awr nae sawr sawr-aer lef nar-aq, teupaw dzer gaq dzaeq-aer nya. Yawqha taef taef jawr nae nuinoeq noeq nar-aq, tov ghae sawr-eu, tov ghae sharnoeq sar sawr-eu teupaw dzer nar-aq, uicuiv ghoe mya. Teumirnae โรคส่วนตัว uicuiv yawshuif nya ngaq-euq mawrdo lafkhoer noeqnoeq jawr ma. Aerkhawf ni heugar aqyuif nyir deuq naeq-aer yalar-awr nae, aerjeq dawq khoerlof-aer yajawr, aerjeq yangaeq lar khawf guiqlanq huiqma-ar lawq-iq. Saqlaq lor paeq-aer mae guiqlanq huiqdui dui ma-ar lawq-iq. Aqjeq mirnae nga aernae aryamq bifnaeq laf-awr nar-aq dawq, aerjeq heugar ghaq parya biflar aqyuif nyir deuq nae aerjeq บทเรียน aer nga-ar lawq-iq. Teumirnae saqlaq lor paeq-anr khawf ni guiqlanq maqcaev ni Miqyaer uvlanr bosav lawq. Irlar-eu garma mrshar-eu dawqtawvluf-ar lawq, maqawq-ar lawq-iq. Aerjeq heunav ni larkeuv nya-awr nae, iqnan aqduimaf khoerlof-aer ya uiqle-awr Miqyaer garkawv yasiq nya-eu Ngar mirnae nan พี่น้องไทยใหญ่ mae aernaeq ma arlawq-iq, nawmaf ไทยใหญ่ nar tiqjeq awq nga laer aernaeq nga, Miqyaer maqsiqnya. Ngamaf Aqkaqyaq nar-aq, Miqyaer siqnya baqdanae nymq-mr yawdir lekor taq laer. Teumirnae Miqyaer siqnya lar nar, nawmaf ghae lekor nya mae laer. Aqjeq mirnae ngar nar, oeqpaq oeqma yaq-anr keuvni, oejeq daefzir nuinoeq nuidur nuilov teu, Miqyaer-euq nuima nuidur nuilov teu maeq mirnae, tsawrhaqzaq heu siqnya lar, nuima tsawrganr urlar, nuinoeq tsawrganr urlar, aqcawq-anr hawgeuf nya lar, aqcawq lof dzawgeuf nya lar, aqcawq bof jeq bof nya lar, aqcawq janr jeq janr nya lar, maeq-eu ghaq jawr-eu baqdanae, sawr naeq ghaq jawr-eu baqdanae, laejae ghaq jawr-eu baqdanae, canmaeq naeq ghaq jawr-eu baqdanae, teumirnae, arlawq, ngamaf Aqkaq nar-aq, nymq nar-aq, tiqtiv bae davler duidui ma de laer khoerlof-aer sarkir kamq naeq maqnga lawq. Aqyuif aerjeq พี่น้องไทยใหญ่ bae, พี่น้องไทยใหญ่ khawfni Kalizaq geuflar mawf mya laer ghawqmya ghaq aqyawfmaf khawf aer mae. Teumirnae, aqyuif khawfni yawqjeuq yawqca nav-eu Kalizaq pyeuflar nyani, Miqyaer lafkhoer huiqlar nyani, arlawq guiqlanq yasar caw mae. Teumirnae guiqlanq huiqma lawq saqlaq lor paeq khawfni, aryamq bifnaeq laf-awr nae heugar yalar keuv-awr arlawq Miqyaer dawqkawq yadzaq sawrlar-eu khawfni arlawq-iq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar lawq-iq, คณะกรรมการ aqduimaf nae jawr-eu arlawq, saqlaq lor saqlaq deuq-anr khawf guiqlanq yawhuiq nya arlawq-iq. Aqjeq mirnae ngar le nar aqyawfmaf laejae gar ya hawmawr-eu baqdanae nar, uqshawq yawnaf tur, arnar, guiqlanq shar-eu pawdzer can laejae, Miqyaer dawqkawq mr pawdzer, Miqyaer garma pawdzer mr laejae baqdanae aqyuif nyir arlawq-iq, Miqyaer gaq-eu taef maqngeur-ni aqduimaf-anr gaq-eu baqdanae, nar, aqduimaf naeq-aer cawqcawq mawf-eu baqdanae yawqpur yawqnavluf lekeuv lekeuv-aer larkeuv larkeuv-aer arlawq yawf byaerdzae byaerdzae-aer can gar ya hawmawr ngae, arlawq ngar mirnae nan aqyawfmaf can gar hawmawr nar irkanr of-aer nar, or ngar can coer mya lor heu laer narhaq ma arlawq-iq. Ngar jov-aer paq mya laer, ngar aqyawfmaf-anr haw ngae, aerjeq saqlaq lor, jaqboeq saqlaq lor, yasaq saqlaq lor, aerjeq, aqjeq nar saqlaq lor, saqlor arganq laer lawq-iq, aqyawfmaf can ngar, arlawq tsawrmyanr tiv taef-aer khawf tawr deuq, saqlor arganq maf can ngar haw gar arlawq-iq, laqkhaq yawdir caelar nya laer ngar paeq-aer naeq ma arlawq-iq, heulof-aer, arlawq, ardov lof-aer aqda lof laer jawr nae can teu yawawq maqngar de laer, irkanr jav khawf maqya yuflmr beu taeq, yaerjeq miqsawr yaq naeq-aer khawf maqya jawr, hawdzaq-eu khawfni, yawqha yawf naeq-aer khawf maqya, yawmuiq paq-aer maqya jaqkuir laer, aqduimaf naeq-aer can-eu baqdanae, aqduimaf naeq-aer can khawf kuir taef arlawq-iq kuir ghaq. Aerkhawfni, aqyawfmaf laejae gar siq-aer saqlaq-anr haw ngae arlawq laqkhaq yawdir caelar paq nga. Aqduimaf-euq saqlaq-anr mae lafkhawf taev naeq kar-eu arlawq-iq. Guiqlanq huiqma lawq aqyuif nyir-or, iqnan khawfni, aerjeq aryamq maqbi smr-ir gharduq lafkhoer khawfni, iqnan nar-aq arlawq, ngaq-anr bae, oqlar nar บทที่ 4 เฝ้าเดี่ยว garkawv, Aqkaq dawq nar aqjox-aer laer เฝ้าเดี่ยว mae. Miqyaer naeq-aer yawqshawq navluf aryamq yur-awr nae dawq ngaeqcawq-eu laer mae-iq. เฝ้าเดี่ยว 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 aer le nar-aq arlawq, ใช้เวลากับพระเจ้าวันต่อวัน เพื่ออธิษฐานเป็นการส่วนตัว laer mawf nga lawr lawq-iq. Teugar aerjeq, sanqpaq pardmq bae บทที่ 4 teugar aertaq lof-aer, Miqyaer naeq-aer aryamq yur-awr nae yawqnan navluf arlawq, yawmuiq paq-aer nuima nanqyuq ni, aqduimaf aerjeq nuima nanqyuq ni gar Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nyani laer. Jarlif sanqbof nae nar, Maqlaqkor yawhuiq 5, yawhuiq 1 yawnyir 35 aertaq-euq, ในเวลาเช้า uqshawq yawnav tur-awr Miqyaer-euq naeq-aer guiqlanq shar-eu arlawq aryamq lafkhoer, aqyuif nyir deuq arlawq-iq, การเฝ้าเดี่ยว aqcawq nae ให้ความหมาย heulof ความหมาย taq nga lawq-iq, นิยามของการเฝ้าเดี่ยว การเฝ้าเดี่ยว aer le nar, aqjeq nga le nar, การใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวในแต่ละวัน Aqduimaf Miqyaer naeq-aer aerjeq yawqnan navluf lawr, yawqyamq navluf laer maqngeur-ni tiqnan tiqpov Miqyaer naeq-aer aryamq yur-awr nae guiqlanq shar-eu, Jarlif gui-eu, aqnar-aq, Jarlif noeqtaq-eu tiqdeuv laf laer, tiqkhawr laf laer maqngeur nar, aqduimaf shawr shawr-eu gui-awr nae, aqduimaf Miqyaer naeq-aer bi ghov siqnya ni, Miqyaer-euq naeq-aer yawqnan navluf tiqnan sar tiqnan aqduimaf daefnya ni laer, arlawq, lafkhoer aermawf nga การเฝ้าเดี่ยว aer le nar, เฝ้าเดี่ยวก็คือการเฝ้าหาพระเจ้า arlawq, ส่วนตัวกับพระเจ้า แล้วก็ความหมายที่สอง aqcawq nae aertaq-euq nar, การที่เฝ้าเดี่ยวหมายถึงการที่เรากับพระเจ้าเนี่ยพบกันส่วนตัว yawqha hawr nae Miqyaer nar มีแต่เรากับพระเจ้า aqcawq maqjawr-a, miqyaq maqjawr, aqyaf maqbanq gha ni yawqha hawr nae Aqda Miqyaer nae-aer tsovtsaf gharduq lafkhoer Jarlif gui-awr guiqlanq shar-awr, arlawq, nar aqduimaf sharnoeq sharsawr nae, tiqnan sar tiqnan, yawqnan sar yawqnan, iqnan janr nar iqnan aqkar sawq ghae janr sarpaq ghae janr laer janrnya paq-aer lawr. Nar การเฝ้าเดี่ยว นิยาม teu mqpar aertaq nar, การเฝ้าเดี่ยวก็คือการวางแผนชีวิตกับพระเจ้า สร้างความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้า และก็รับรู้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าในแต่ละวัน Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqghoer-eu, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur nuilov siqnya ni laer. Teumirnae aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu aryaer yawhuiq mae laer khoerlof-aer arlawq caqgaq mawf mya. Aqjeq mirnae nga aerlef nar, aqduimaf Miqyaer-euq nuinoeq maqsiq nya, Miqyaer-euq nuima maqsiq nya nar, Miqyaer gar mr aer-eu teu arlawq aqduimaf-euq gar lof-aer pyeuf-ir sawq mae. Ghawqmya ghaq aqcawq nae aertaq-euq dawq jav, Miqyaer-or laer, ngar uqshawq yawqnav tur-awr nawq-euq gharduq mr maqlawr laer, nawq-euq gar, nawq-euq uqduq tanqnymr, nawq-euq tsawrmyanr, nawq-euq baoq nae ngar ymq maqlawr laer, iqnan ngaq-anr maqsiq nya laer aer-eu nawr teu maqtsaq nya lawr Aqda Miqyaer-or laer, tiqghaq nav khoerlof-aer aer mae jeq. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer aer-eu ngar nawq-anr maqsiq nya nya laer aerkhof naeqlaf mae laer aer-a. Teumirnae Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer iqnan aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma aerkhawf Miqyaer maqsiq nya nar, arlawq, aqjeq gardanr barcoeq nmr. Kalizaq ma aerkhawf ni Miqyaer maqsiq nya nar, paqyuf aqjeq par jav nmr. Teumirnae aqduimaf Miqyaer gar mr mawf nar, Miqyaer-euq gharduq can mawf nar, Miqyaer naeq-aer cawq yacawq mae. Miqyaer naeq-aer cawq yacawq-awr Miqyaer naeq-aer guiqlanq yashar mae. Teumirnae การเฝ้าเดี่ยว arlawq aqduimaf aryaer bihuiq mawf nar, ให้ความหมายว่า วินัยการใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัวกับพระเจ้าในแต่ละวันเป็นอย่างไร Aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu arlawq, nuima heu arnavni arlawq herjeq, herjeq lawr, khaqduq ni แน่ใจว่า วินัย aerlef nar, aqkaq dawq aerlef nar, aryamq-anr lavtsaq-eu khoer arnavni lavtsaq taq-iq laer aermawf gha dur nga arlawq-iq. วินัย เรามีวินัยขนาดไหน ในการที่เราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว teu lawr. Teumirnae aqduimaf เป็นการส่วนตัวพระเจ้า ขนาดไหน aerlef nar, aqjox laer nar, วินัยของการรับใช้พระเจ้าส่วนตัวในแต่ละวันเป็นอย่างไร ประเด็นที่ 1.1 หมายถึงการกำหนดเวลาเฉพาะเพื่อใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าวันต่อวัน ทิ้งทุกอย่างที่มารบกวน และในเวลาที่กำหนดไว้เข้าใกล้พระเจ้า โทษที อ๋อ ใช่ละ เข้าใกล้พระเจ้าในสถานที่สงบ ฟังเสียงของพระเจ้า และพูดคุยกับพระเจ้า Aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma laer noeq nar, aqduimaf aryamq khoer ya yurtaq nga aqgeu ngae yamq laer. Aqnae-aq, aqduimaf khoer aryamq khoer yamq lafkhoer miqyaq naeq-aer haw aryamq maqyur, yaq naeq-aer haw aryamq maqyur ni aqgeu ngae yamq laer aryamq heu tiqghaq nar uqshawq paw yawnav-aer geuf nga. Ngar saqlaq dzeur uqshawq yawnav-aer สติกเกอร์ suf lef mae ตี 4 nae, TikTok laer. Nar ngar hawngae ตี 4, ตี 4 กว่า ตี 3 บางทีก็ตี 5 laer teudeuq lawr. Uqshawq yawnav tur nga laer siqsiq lar mae saqlaq dzeur. Saqtiq maqsiq uqshawq yawnav tur nae guiqlanq shar nga laer. Nar tiqpov nar ngar khoerngae yamq yuf yuf ler beu. Nar teumirnae ngar อาจจะไม่เหมาะในการอธิษฐานตอนเช้าละ เวลา ngaq-euq nar อาจจะเป็นตอนเที่ยง ngar อาจจะล็อกไว้ตอนเที่ยง tiqghaq nar ตอนเช้า tiqghaq nar เที่ยง tiqghaq nar เย็น แต่ aryamq khoer nar aqjeq mirnae beugar nga le nar, miqshoq meuq-eu jawr-eu nar, บางที aerjeq tiqpov-aq nar, uqcif pawjir mr-awr uqshawq pawjir yuf laer, Nar-aq, arjirmaf gawqjawq gawqdur jawr nar-aq, uqshawq awr jeq nanr pawjir mr-awr uqcif pawjir ya yuf-eu. สัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม nar-aq, ciqcurni lo maqcan ni, yawqkanr nav miqjaeq biq tae nae yuf khav jir mae. Aerkhawf miqcoeq meuq nar-aq, 4 โมง tur beu uqshawq uqcif taw pawjir, 5 โมง tur, 6 โมง tur-awr nae bidov pov-aer cuf jir-awr hawqjaq-awr, gar mr-ir laer irdov mirnae ตี 2 ตี 3 of keuvlar ตี 4 ตี 5 of lar-eu baqdanae, aqyawfmaf-anr uqshawq paw ตี 5 bi tur-aer oer jeq guiqlanq shar-aer nar khoer nar maqgeuf nya laer ghae la. Teumirnae, เวลา aqgeu ngae yar-anr jeq maqnga tiq yamq lafkhoer aqduimaf lavca taq-awr nae, aqduimaf Miqyaer naeq-aer tanqjoe ler ma, tanqpuq ler ma, guiqlanq shar ma, Miqyaer nae ngaeqcawq ma laer aryamq ya lar uiq taq, ya laeqhmq taq-a jeq. อันที่สอง aerlef nar, สื่อความหมายว่าเราเป็นของพระเจ้า เหมือนที่พระเจ้าตรัสว่าเราเลือกท่านทั้งหลายแล้ว Aqjeq mirnae aqduimaf วินัย ya jav nga aerlef nar, Aqda Miqyaer nawr-aq ngaq-euq ma laer tsaqtsov taq-euq jeq. Aqdui ha khawfni aqyawf-euq ma laer tsaqtsov nyani. Teumirnae aryamq heu laeqhmq taq nar, ความหมายที่สอง aerlef nar, aqduimaf lafkhoer nar aqjox-aer nga nar, Aqda Miqyaer nawq-anr tsaqtsov taq nga, nawq-eu, nawr-aq ngaq-euq ma de laer. Teumirnae Aqda Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq nar, aqduimaf ngae maqtsaqtsov ler-euq nar, tiqpov muiq khar de-eu, arlawq, ไม่ดัง laer aer lof-aer lafkhawv tiqlaf taef taef nar, maqpyeuf-ir nya. Aqda Miqyaer nawq-anr arnavni gaq khawfni nawr maqgaq khof nar gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae aryamq heu lafkhoer aermawf aqjeq aermawf nga le nar, Miqyaer nawq-anr tsaqtsov taq maeq jeq. Nawr-aq aqyawf-euq ma laer nawr khawfni uqshawq paw-aer laf, nan-anr paw-aer laf, uqcif taw-aer laf, aryamq khoer yur-awr nae Miqyaer-or, ngar nawr jawrgar lar maqde laer, ngar nawq-anr tsaqtsov ma laer aer-eu jeq pyeuf mae laer aermawf nga. Teumirnae aqduimaf Kalizaq tiqpov-aq nar, Miqyaer nae taef-aer guiqlanq bipyeuf mawf mae. Miqyaer taef-aer guiqlanq yur mawf mae. Miqyaer taef-aer guiqlanq shar mawf mae. Miqyaer taef-aer arlawq aqduimaf nawr yawhaw sar beu Aqda Miqyaer-or laer, ngar-aq tsawrhaqzaq beu nawr-aq Miqyaer beu lawr laer tiqpov nav heulof ghae mya. Aerkhawfni Aqda Miqyaer nar-aq ngeur mae toq. Aerkhawfni nawr khawfni maq, ngar jawr maqlar nar-aq, ngar nawq-euq maqpyawq maqmawr nar-aq, ngar aqjox lof-aer siqnya hawr nawr ngaq-euq maeqshi jawr-eu laer khoerdawq-anr mae aermawf ghaq dov-aq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq heu aqsur aryamq tsaqtsov taq-euq nar-aq, Miqyaer jawrgar le mawr. Miqyaer nawr jawrluf mae. Aerkhawfni nawq maqpyawq maqya mawr nar-aq, Miqyaer nar-anr maqshir nga. Nawr khawfni Miqyaer myavpyawq maqhaw mawr nar-aq, nar-anr taqshir. Miqyaer heulof-aer aermawf mae, การเฝ้าเดี่ยว การที่เราเสนอความเป็นเจ้าของของพระเจ้า lof-aer. Teumirnae naqba smr-anr lef nar jeq ngar lef nar, เป็นช่วงเวลาที่รอคอยและรับกำลังจากพระเจ้า ในอิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 3 Aryamq lafkhoer aqduimaf Miqyaer maqpyawq-awr jawrler nar, Miqyaer jawrgar ghaq yurler-awr baoq aqduimaf lafkhoer jav bi bifnaeq laf laer aer gha dur nga. Arlawq ghaq bi khavlar naeqlaf, jawrshar bidov-aer naeqlaf, laqkhaq caer jeq bibyan lar naeqlaf. Teumirnae การเฝ้าเดี่ยว laer aer-eu teu aryaer yawhuiq laer teugar aer mae, รับกำลัง และเป็นกำลัง รับพร และเป็นพร Ngar yawqjawr nav-awq heulof-aer aer ma, tiqpov taef-aer maqngeur ni. Aqda Miqyaer-or, nawr heughaq-anr guiqlanq bif de laer aer-eu teu, nawr guiqlanq jav ma lor laer yawsawr sawr-aq. Nawr Miqyaer guiqlanq maqjav gar guiqlanq bif de laer aer-eu teu, aqgeu gar guiqlanq nae bif-eu laer. Aqda Miqyaer-or, nawr jawrshar dov de laer aer, nawr jawrshar dov ma lor laer. Aqda Miqyaer-or, nawr laqkhaq caer de laer aer teu, nawr laqkhaq caer ma lor laer. Nawr Miqyaer naeq-aer laqkhaq maqcaer, nawr Miqyaer naeq-aer ghaq maqur, nawr Miqyaer naeq-aer maqtsov tsaq nar, nawr aqgeu jeq nae guiqlanq sharnaeq khoer nawq-euq saqmaqcir-eu, nawq-euq paeq-anr, nawq-euq zaq-anr bae laer. Teumirnae aqduimaf aryaer yawhuiq mae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu, Miqyaer tsaqtsov taq lawr aqduimaf tsaqtsov ler-awr, Miqyaer ghaq bif nar aqduimaf aqcawq-anr bifnaeq-ir nyani laer. Teumirnae การเฝ้าเดี่ยว laer aer-eu teu aryaer yawhuiq-aq. Teumirnae ความหมายที่สอง le nar, ใช้เวลาที่รอคอยและรับกำลังจากพระเจ้า Miqyaer aryamq-anr dawq-eu, Miqyaer-euq nae arjeq nuimawf, Miqyaer mawf-eu jeq-anr, Miqyaer nae bifmawf-eu jeq-anr lawr, laqkhaq caer ni laer. Arlawq, aryamq maqbi smr mar duq laer guiqle ma lawq. การเฝ้าเดี่ยวต่อๆ มาเป็นอย่างไร ก็คือพระเจ้าเปิดเผยสำแดงหนทางให้แก่เรา Miqyaer aqduimaf-anr bae garma panmaeq naeqlaf-awr, garma toeqmaeq naeqlaf mae, jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf mirtsaq khoertav jawr ngae heu arlawq-iq aqduimaf taef jawr maqnga. Arbawr-euq yawsanr baw-a, mirtsaq-euq yawsanr, cawqpuv-eu yawsanr, irkanr yawsanr, yawqjeq yawqnan-euq yawsanr baw heu. Nawr can ngae, aqduimaf aqkaq taef jawr maqngeur beu, kawvlawr jawr nga, pala jawr, meuqseuq jawr lawr, arjeq larhuq jawr, kaliq jawr, mov jawr nga jeq. Aqkaq dawq taef-aer maqngaeq beu, aqduimaf Kalizaq taef-aer burcoeni daef maqngeur beu. Teumirnae tiqpawf nav aqduimaf can ngae, naef saqdaq aqduimaf-anr bae lavcoeq lar ngae, lavcoeq lar laer ghae ngae, aqduimaf janr ngae, การเฝ้าเดี่ยวเนี่ยแหละจะช่วยได้เยอะ Aqduimaf Aqda Miqyaer guiqlanq shar nga, Aqda Miqyaer-or laer, iqnan ngar aqjeq yamawr khawfni nawr ngaq nae jawr nae sheuqghae naeqlaf da-or laer, cawba naeqlaf de Aqda Miqyaer-or laer guiqlanq shar-eu Miqyaer panmaeq naeqlaf mae jer. แล้วก็สำแดงให้เราเห็นด้วย นี่คือการเฝ้าเดี่ยว Kalizaq เฝ้าเดี่ยว maqghae nar-aq, minuiv yawbaef lof dur-a laer aertaq mae. Teumirnae uqshawq paw nawr yawnav tur nar-aq, maerdov pov-awr, arlawq aqjox jeq maerdov pov-awr maerdov jov-awr nae aqcawq nae terdeq laer aertaq. ถ้าอยากสำเร็จ 1 วัน ตื่นขึ้นมาตื่นแต่เช้า เข้าไปห้องน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน กินน้ำ แต่งตัว อ่านหนังสือ arlawq-iq แล้วก็ลุกขึ้นไปทำงานทันที Or er or er laer jawr nar maqgeuf nya jer. Teumirnae aqduimaf-anr arjeq aqcawq nae aertaq lof-aer aqcawq Miqyaer maqsiq nya deuq nae aertaq-euq. Teumirnae เฝ้าเดี่ยวเป็นเวลาที่พระเจ้าเปิดเผยและสำแดงหนทางให้กับเรา Teumirnae iqnan aqduimaf minuiv maebaef lof-aer maqya can-a. Guiqlanq maqsar nar khoerngae nar guiqlanq maqsar nar laer can ngar dur-a. Maqmawr-a, minuiv mirtaeq hawsher, mawrlar mya laf minuiv taeq nar. Aqjox lof can laer noeq-aer maqnga heu ngaq-anr, teumirnae guiqlanq yasar-a de. Uqshawq paw turlar nar, Miqyaer nae guiqlanq shar. Miqyaer naeq-aer aqter sar Miqyaer minuiv panmaeq naeqlaf, nuinoeq panmaeq naeq-a. Teumirnae เป็นการสำแดงของพระเจ้า บทที่ 2 arjeq บทที่ 4 การเฝ้าเดี่ยว ข้อที่ 2 ให้ความหมายว่าการใช้เวลาอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้ามีประโยชน์อย่างไร Aqda Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu aryamq yur nae Jarlif geuf-anr guiqlanq shar-eu uqshawq pawdzer, nan-anr pawdzer, uqcif taw pawdzer, uqcif pawdzer yufkar ler-eu nawmaf guiqlanq shar ngae teu gardanr aqjeq coeq ngar le nar, naqba tiq coeq-aer le nar aqjeq ngar le nar, ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้า Aqduimaf Miqyaer naeq-aer tsovtsaf taf khoer maqghawq ni lawr, cawqcawq ghoer taq lof dur nga. Aqduimaf nae cawqcawq ghoer taq lof-aer. Teumirnae การเฝ้าเดี่ยว การ aqduimaf uqshawq yawnav tur-anr guiqlanq shar Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar Miqyaer dawq narhaq Miqyaer Jarlif geuf-anr Miqyaer dawq narhaq teu Miqyaer naeq-aer dawqpae jawrler gharduq-a jeq. ประโยชน์ khoerlof jav ngar taeq nar, nawr hawsher, aryaev teu tsawrhaqzaq nae bae-a laq? Maqngeur nga-iq. Miqyaer heunavni bae nya-eu nawq naeq-aer can mae laer nar, nawr aqjeq par guf le? Heu nar tsawrhaqzaq nae bae gha dur nya. Maqngeur nya-iq. Maqngeur nya, maqngeur nya-iq. Teumirnae, Miqyaer heunavni janrnya-awr, arlawq Miqyaer heunavni janrnya ghaq nawq naeq-aer jawr-eu nar-aq, tiqjeq taqguv. Tiqghaq-ir guv har yamq jav. Miqyaer taf-aer maqhuiq jeq-a. Ngaq-euq cawq tiq ghaq laer narhaq, พระเจ้าของคุณยิ่งใหญ่ไหม laer. มนุษย์เนี่ยไม่ใหญ่กว่าธรรมชาติแล้วเนี่ย ธรรมชาติ taf-aer maqhuiq-a tsawrhaq-aq, เกิดแก่เจ็บตาย แต่พระเจ้าของผมเนี่ยใหญ่กว่าธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยทำอะไรพระเจ้าผมไม่ได้ Teumirnae พระเจ้าผมยิ่งใหญ่ Teumirnae aqduimaf Aqda Miqyaer-euq dawqpae jawrler-eu teu tiqjeq taqguv. Teumirnae dawqpae jawrler de laer teugar aermawf-a เฝ้าเดี่ยว ประโยชน์ tmq jav nga. ประโยชน์ tmq jav nga taeq. Teumirnae ถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา เราไม่ต้องกลัวอะไร พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะ ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้า อันที่สองก็คือ ช่วยให้เราสำนึกพระคุณและพระเจ้า และมีการอุทิศถวายตัวเกิดขึ้น Miqyaer-euq dawqpae, เฝ้าเดี่ยว teu aqjeq gardanr coeq nga le nar, aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr bae noeqmawr nga, noeqmawr nya lar nga. Miqyaer guiqlanq-anr taef maqngeur ni tsawrhaqzaq guiqlanq-anr khawf noeqmawr nya lar. Miqyaer-euq gharduq mr peuq lar, Miqyaer-euq gharduq bif peuq lar, ir peuq lar, lar peuq lar nga. Aqjeq mirnae nga le nar, aqduimaf tsawrhaqzaq heu-aq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya lof doer-aq tiqjeq maqpar jav ma. Guiqlanq aqduimaf nae janrnaeq teu maqnoeq mawr nya nar, teu yawdir doer de. Teumirnae aqduimaf tov taq pyeuf de. Aqduimaf lafkhoer maqpyeuf-eq. Aqmeq ma laq? Aqduimaf Miqyaer guiqlanq lafkhoer noeqmawr ma. สำนึกในพระคุณ aqduimaf nar, daefle nar, iqbax heu mae nae. Teumirnae Miqyaer iqbax nae kakhof-awr nae aqduimaf-anr bae tsawrshuif bipyeuf lar-awr, tsawrmuiq bipyeuf lar-awr, mirkhanq maqjav tsawrhaq mirkhanq bijav lar-awr, mirtsaq maqbaw tsawrhaq mirtsaq bijawr nya lar, mq khoertav mirtsaq bidav ler-eu, baf maqjav tsawrhaq mq khoertav baf bijav lar-euq, naef saqdaq arnavni nya-awr, aqcawq arnavni nya, aqcawq arnav bir, aqcawq arnav jav khawfni, mq khoertav jawrler nar, Aqda Miqyaer ngar nawq-anr maqsiq nya nya-aer naeq, aqduimaf tiqjeq maqpyeuf khawf, baf mq khoertav-euq baf ประชาชน jav-eu, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf nae jawr-eu baqdanae, teumirnae guiqlanq-anr hmq ya noeqmuiq-a. Miqyaer jawrduq aqduimaf gharduq laeqhmq taq maeq laer. Teumirnae aqshoe teugar aerkae ngaeqlar ngaq-anr narhaq-eu laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae nar, แผนกต่างๆ aqyawfmaf bir nae ทำงาน-anr hawngae yawr muiq nga. Tiqjeq taef maqngeur ghawqmya jeq. Teumirnae aerkae deuq-anr อุทิศตัวให้เกิดขึ้น arlawq, Miqyaer gharduq canma ir ma. Mawrdo maqir nya nar pyurshuir bi ir ma. Aqduimaf maqir nya khawf pyurshuir bi ir ma laer damq ma. Khoerlof maqghae nar, arlawq ngan aerkae, arlawq tiqghaq taef-aer maqbaf coer-a. Tiqghaq taef-aer maqpi coer-a. Maqmaq burjeq-aer tov tiqkawv lof-aer yapi mae. Iqnan aerkae project dovlar-eu teu saqlaq lor khawf guiqlanq yawr huiq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aerkae teu dovlar-euq baqdanae, Lao meuq-anr, Vietnam meuq-anr, Lawqbuiq meuq-anr, arlawq, Ma meuq-anr, Taiq meuq-anr Miqyaer garkawv gaq byan-ir ni. Khoernav maeqtser ประโยชน์ ghawqmya jeq jav nga aqyuif nya. Ngaq paeq arjeq burtaf laer kur-eu teu, arjeq Vietnam ir-aq, ir nar, aqyawf nga noeqtaq tiqjeq jav nga. Noeqtaq tiqjeq jav mae ir ngaq ir nar, Lao meuq-anr khawf ir ngar taq ir-aer maqir-aq ir-euq lar ir nar, ir nar, ba Irsaqleqlav khawf paq ir ngaq. Heugar taq ir-aer nae maqir ma laer nae ir ngaq. Ir nar, of lar nar aqjeq pyeuflar laer siqnya mawf. Ngaqbur yaq teu jawrshar maqdov-aq, aqnyir ghaq. Aernar, Lao, Vietnam ir-eu khawfni, Miqyaer-or, shir khawf nawq gharduq shir ma laer aernae ir maqjeq. Daef nar bidaef ma laer. Aerkhawf aqyawf nuinoeq tiq hmq jav nga, ngaqbur yaq-anr cawba naeqlaf laer guiqlanq shar nae ir nga. Ir nar, ba Irsaqleqlav ir keuv khawf guiqlanq ir keuv-awr of lar nar, ngaqbur yaq aqyawf pyeuf-eu jeq khoer, aqma-or, aqyawf-anr taqler nya laer-a. Aqda Miqyaer lafkawv taev naeq kar lawq-iq. Ngaqbur yaq aqnyir ghaq nymq-mr nargawr maqpyeuf-a. Laqkhaq caer laer dui mae. Ngaq-anr khawf laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae nga, teumirnae Miqyaer gar mr uqtir tov-ar nae mawrdo dawq nae mr teu, nawq-anr guiqlanq maqpyeuf khawf yaq-anr guiqlanq pyeuf mae, oeqpaq oeqma-anr guiqlanq pyeuf mae laer heulof bijan mawf nya. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer naeq-aer jawqnan nav-euq guiqlanq shar-eu teu ประโยชน์ teugar jav ngar taef, gardanr teugar coeq ngar taef. Naqba smr ma le nar, เป็นช่วงเวลาที่ฟังเสียงของพระเยซูคริสต์และติดตามพระเยซูพระองค์ Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 20, 17 nae 28 keuvni, aryamq khoeryamq lafkhoer Miqyaer daesar ya narhaq nga. Aryamq lafkhoer aqduimaf daesar narhaq khoer, narhaq baebae ngae maqnarhaq dov nya de. Yawshaq mya, lar-awq, lar-awq, lar-awq laer kur paq lawr Aqda Miqyaer. Ghawqmya siq-a. Khoergawr naef saqdaq-aer kur-a de, lar-awq, lar-awq laer. Sanqpaq Yeqsur daesar lof durler gar nae maqngeur-a de. Yawmuir paq ya narhaq, daesar khoer ya narhaq dov nya. Miqyaer Jarlif lafkhoer aertaq maeq lawr. Aqyawf yawryaq aqyawf-euq daesar narhaq dov nya ma laer. Nawr Kalizaq nar Miqyaer-euq daesar ya narhaq dov nya. Nar yawqshawq nav guiqlanq maqsar, yawqnan narpaw guiqlanq maqsar, uqcif tawpaw guiqlanq maqsar nar, nawr Miqyaer-euq daesar aqgeu gar nae narhaq dov nmr. Nawr aqcawq ngaeq-eu dawq yagaq beu. Nawr โทรทัศน์ arjeq มือถือ haw, khaq haw heujeq haw, or, khaq เรื่องราว yawqjeq navluf jav-eu, daesar gaqlar-eu, yawqha yaqmiqzaq, yawqha zaq, yawqha khoerghaq-euq daesar dawqtawvluf gaq-anr nae Aqda Miqyaer-euq daesar tawv laer ya tserdov nya. Aqgeu daesar aqgeu mq nya laer, khoer hmq-anr bae tserdov mawf nar, uqshawq bawdzer aryamq yur nae Miqyaer nae guiqlanq shar. Narhaq tiqjeq maqngaeq ni Miqyaer aqjeq aer nya laer narhaq. Ardanq bae ngae maqgaq lar. Ardanq bae ngae-aq maqsiq lar. Aerkhawf ni nawr tiqkhof janr nar, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq khoer awrlawq lawr siqlar mae. Dawq-anr dawq ngaeq ngaeq khoer awrlawq lawr-aer nawr siqnya lar mae. Teumirnae Miqyaer daesar narhaq nya-eu tsawrhaq garma yawkhav maqcan laer-a. Miqyaer-euq dawq-anr ghae narhaq nae can mirnae lawr. Aqmeq ma laq? อันที่สอง อันที่ oeq-aer lef nar, ช่วยให้เรารู้จักพระเจ้าและตัวเองมากขึ้น Miqyaer bae uqshawq bawdzer aryamq yur nae guiqlanq shar, Jarlif gui guiqlanq shar, ภาวนา ใคร่ครวญ taq jeq mir muiq nga nar, aqduimaf Miqyaer bae siqnya lar dzaeq nga. Taqsiq laer aernar yawqha nawr siqnya mae. Aerkhawf aqdir mar siqnya ma lor. Maqsiqnya-iq, maqmawr haw-a lawq-iq. Taqsiq laer nar, mawrhaw khawf yawmuiq par maqya siqnya peuq lawr. Maqngeur nar khawfni aqsurghaq aer nmr nae aqduimaf siqnya. Teumirnae aqduimaf siqnya mae lawq-iq. Aerkhawfni pirta nae aqduimaf noeqmawr nya ma aqsurghaq nga laer lawq. Aerkhawfni aqduimaf maqsiqnya aqdir ma. Teumirnae tiqpov nav, aqduimaf dawq ngaeq ngaeq heu maqsiqnya gar ardzaeq ngaeqdzeur nya. Ngar siqnya ma-iq. Haeq yawqha mawrdo yawqha maqsiqnya par pyeuf shaw mae jawr pov-a. Aqjeq mirnae nga nar siqnya ma laer aerdov dzeur-eu baqdanae haeq maqsiqnya nawr maqsiqnya aer mae le laer. Ngaq paeq tiqpov aer-a lawq, ngaq yawdir saqdawr-aer nya. Saqdawr-aer taf ngar maqpar ngaeqpeuq nya. Aqjox-aer nga lef nar, ngamaf cawq gawr khawqjaq jaq ja jawr-a, khawqjaq jawr nar mar-oeq. Daqnoeq teudeuq bo siqnya ma-iq laer aer nya-a. Ngaq paeq nar aqdir mar siqnya aer mawf nawq laer nar, mawrhaw taef-aer naeq. Khoertav nar lawq maqngaeq peuq pyeuf ya lawq siqnya ma-iq laer marmar ni dawq nuir nuir nae maqya ngaeqcawq-awr, yawqjaq jaq taf-awr beuto laer pyeuf-anr nae siqnya mar mar maqsiqnya nar siqnya ma laer maqngaeq peuq-aer saqdawr-iq laer iqnan keuvni aer nae nawr siqnya ma lo laer daqnoeq mawr nar heulof narhaq mae. Marmar-iq nar yawdir saqdawr-aer nya. Aqduimaf Kalizaq heu tiqpov nav maqfawr daef-euq baqdanae Miqyaer siqnya ma-aer khawfni maqsiqnya nga le. Aqjeq aer mirnae nga, aqduimaf nae aer dzeur laf maqsoeq dawqtawvluf khoer, Kalizaq maqngeur lof daef beu, Kalizaq maqngeur lof dzaq beu, Kalizaq maqngeur lof byawq beu, Kalizaq maqngeur lof-aer ghae beu haeq. Teumirnae siqnya ma aer-euq khoer jaqmyawf myawf sawr nawr aqdir mar siqnya ma lo laer narhaq paq ghae-a. Teumirnae aqyuif nyir-or, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu fawr deuq-aer teu-aq, Miqyaer siqnya ler-eu navmaqtser, Miqyaer dawqpae jawrler navmaqtser, siqnya taf siqnya-awr nae Miqyaer jeq luf nga laer nawr nawq mawrdo-aer siqnya ler, siqnya lar duidui mae. Teumirnae tsawrhaqzaq tiqjeq maqsiqnya-awq tiqjeq maqngar jer. Arlawq yawdir coeqlar paq tiqdawq ngaeq taq tiqjeq maqsiqnya รู้ตัวก็พอ laer-a. แต่ถ้าเรารู้ทุกอย่างและไม่รู้ตัวเนี่ย อันเนี้ยหนักเลย Teumirnae ya รู้ตัว de-aer jir-awr khawfni Miqyaer siqnya ma laer nar aqdui ha-anr khawf yawqha mawrdo yawqha yawmuir pav ya siqnya mae. Arlawq guiqlanq ma arlawq-iq. Aqnar หัวข้อที่สาม การเฝ้าเดี่ยวให้ความหมายการใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัวกับพระเจ้า ส่วนตัวกับพระเจ้า วางแผนและเตรียมตัวมีขั้นตอนอย่างไร Aqyawfmaf arjeq ขั้นตอน nar jov-aer taq nga aernar, หนึ่ง aqshoe aer dzeur maeq arlawq, เลือกเวลาที่เหมาะสมให้กับตัวเองที่ดีที่สุดสำหรับการอธิษฐาน ใช้เวลากับพระเจ้าช่วงเวลา 1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง Heu nar aqshoe aer gar par urler nga lawr, par yamler nga lawr, war heu lafkhoer de laer arlawq-iq. Ngar aryamq maqbi smr paq arlawq-iq. Ngar lafkhoer-euq aryamq tiqjav ngar siq arlawq. Aqjeq ngar nae nar aryamq khoer arlawq-iq, yawmuiq paq ghae muiqdzaeq dzaeq-eu aryamq caer. Arlawq muiqdzaeq dzaeq-eu tiqnan lafkhoer aryamq aqgeu ceuv, aqgeu deuv nya nawq-anr muiqdzaeq dzaeq-eu aryamq. Nawr siqnya mae. Nawr yamq caer. Yawryaq ghae har muiq mawr daqmuq lof-aer aryamq ghae har muiq aryamq daqmuq. Suqsaq ngae guiqlanq shar laer nar-aq, maqpar sar nya ghaq suqsaq lar beu lawq. Miqyaer-eu laer ghae lawr, maqya sar lawr, Aqda Miqyaer-eu laer suqsaq mirnae, nawr aryamq maqmuiq tser-euq mae nae, suqsaq ngae tser-eu mirnae, suqsaq lar beu mae nae, Miqyaer nae khawr ar ja awq lawr awq tov tov laf laer nae, ghawqpar ghae ja beu Aqda Miqyaer ngae nawq nae ngaeq jeq ya geuf beu. Teumirnae nawr aryamq ghae yamq muiqdzaeq nya laer khoerngae yamq tser, muiqdzaeq dzaeq yamq tser. Ngar ngamaf-euq cawq tiq ghaq jawr-ir. Khoerjeq, Kalizaq maqnga. Aqcawq heunav ni nga laer noeqnoeq jawr-ir nga. Aqyawf nar laer-a, ช่วงเวลาเช้า nar maqvar nya laer, 11 โมงถึงเที่ยง หรือบ่ายโมงถึงเที่ยง ในแต่ละวันไม่เหมือนกัน Aqcawq แบ่งเวลา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง aqyawf hawr le ur nae สวดมนต์ ler jeq, สวดมนต์ ler. Kalizaq maqnga de. Aqjeq mirnae aqcawq aryamq aqyawfmaf pyurshuir bif nga le nar, aryamq khoer armuiq caer nae aqyawfmaf pyurshuir bae bif jeq. Aqduimaf Kalizaq heughaq yawjawr geuf-a. Tiqnan lafkhoer nawr ba uqcif paw yufkaq ler ngae, aqgeu ngae yamq-anr bae nawq-anr bae khoer ngae yamq-anr bae muiqdzaeq dzaeq-ir nya laer heu ngae yamq nar poeqdzaeq dzaeq mya nar, Miqyaer khoer ngae yamq-anr bif. Miqyaer nanr shir duidui-a. 1 ชั่วโมง maqngeur nar ครึ่งชั่วโมง. Ardanqbae ngae 10 นาที khawf yawmuiq mae. Arlawq, ardanqbae ngae 10 นาที khawf yawmuiq nga lawr. Maqbae ngae teu-aq laer, ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง. Khoertaf nar Aqda Miqyaer nawq-anr bae aryamq khoer nawr, Aqda Miqyaer maqsar khawf nawr bifmawf duidui lar, nawr aryamq khoer yuf mawf lar duidui mae. De, อันที่สอง le nar, เตรียมสถานที่สงบสำหรับการอธิษฐาน. Aqduimaf aqgeu lawv-awr mae, arjeq yuf gar janr-ir laf maqngeur nar, aqgeu tu janr-ir laer, arlawq, arbawr davler nae janr-ir laf laer yajanr nga lawq. Khoerjeq yawmuiq paq tsovtaq laer janr lawq, arbawr nar aqgeu tu janr laer tsawrhaq maqbanq nga lawr, maqsuqsaq gar, tsawrhaq maqngaeq cawqlar nya gar, aqdui hawr nae Miqyaer taef-aer aryamq jawr nae สถานที่ aqgeu tu nyiq yawmuiq nga laer, khoerngae yamq, arlawq, aqgeu ngae aqgeu gar janr-ir laer yawmuiq paq-aer laeqhmq taq. Arlawq, aqduimaf laeqhmq taqnya mae. เอาละครับ อันที่สามก็คือเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับการอธิษฐาน. Aqduimaf-euq mawrdo, aqduimaf-euq nuima yawmuiq paq-aer ya laeqhmq taq nga. Miqyaer-anr guiqlanq shar gharduq lafkhoer, nuima maqsuqsaq, nuinoeq maqnoeqsaq ja. Aryamq lafkhoer maqngeur, aryamq khoer yamq lafkhoer ya laeqhmq taq nga lawr. Aqnar, อันที่สี่ก็คือ เตรียมสิ่งอื่นๆ ให้พร้อม เช่น พระคัมภีร์ ปากกา หนังสือ เพลงนมัสการ. Heugar le tiv nar, aqjeq-aer khawf aryamq uicuiv yurma laer noeq-awr nae, arlawq, aqduimaf Jarlif guiq-eu Jarlif baf, sanqbof bof-eu sanqbof dmr teu yabof nga lawr. Arnar per tiq per nav car, Aqda Miqyaer nae guiqlanq shar, Aqda Miqyaer nae jaceuq, Aqda Miqyaer nae-aer dawqcar car-eu, arlawq-iq, ghawqmya ghaq nar-aq ภาษาแปลกๆ maq hageuf nya laer par ghae ngar siq. ภาษาแปลกๆ ngar ภาษาไทย shar nga, Aqda Miqyaer-or laer, arjeq sanqbof car ngae tiqpawf nav, ภาษาไทย maqaer ภาษาอาข่า tiqpawf nav car ngae, car-euq baqdanae tiqpawf nav ngar ภาษาแปลกๆ laer khawfni car ma. Guiqlanq shar ngae ภาษาแปลกๆ laer khawfni. Aqjeq mirnae nga le nar, aqduimaf-euq heu nuima heu สุดใจกับพระเจ้า ภาษา tov ghae deuq aqyawf yawf tov lof dovlar mya. Teumirnae ghawqmya ghaq nar ต้องแปล laer aer mae. จริงๆ แล้วไม่ต้องแปลก็ได้ มันเป็นเรื่องส่วนตัว aqduimaf-euq เราใช้เวลากับพระเจ้า Teumirnae tiqpov-aq nav aqduimaf guiqlanq sharnaeq mawf nga tiqghaq nar, aqgeu gar maqsiq ngar ngae tiqpov aer ghaq dui mya lawq-iq, bi taqler gharduq lafkhoer. Aerkhawfni aqduimaf aqyawfmaf yir siqnya nga, maqtaqler-a laer, tov lof daef-eu baqdanae laer. Aqkar dawq-anr nae ngaeq nar-aq, nawr tov lof daef-eu baqdanae maqtaqler mae laer ngaeq nar, khoerghaq yagaq nar nuima paer nga-eu. Teumirnae guiqlanq shar ngae, or, shirkale bale tali sirle tala-e guiqlanq shar ghae nar, ภาษาแปลกๆ nae shar ghae nar, aqyawfmaf maqsiq nya nga heu Aqda Miqyaer-or laer. Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer nae keuq-awr nae bi keuq caev law laer. Teumirnae การที่เราเตรียมตัว เตรียมชีวิตของเรา เตรียมความพร้อม ร้องเพลงกัน heulof-aer laf paercar-eu maqaer te aqduimaf lafkhoer. Aqnar อันที่สี่หรือห้า อันที่ห้า อันที่สี่หรือห้า อันที่ห้า ngar laf-iq, เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ใครจะดูหมิ่นวันแห่งการเล็กน้อย Aqduimaf ardanqbae ngae, ardanqbae ngae maqbae huiq-awq tiqjeq maqngar. Yawtir tir laer bae khawfni, arlawq, yawawq awq laer aqduimaf-anr bae muiqni geurni tsaqni, uqmir beugar-eu baqdanae aryamq beugar de. Nawr heulof maqjanr-eu baqdanae, ngaq lof maqjanr-eu baqdanae, nawr maqsiq nya lar paq ngaq-iq, maqhuiq lar paq ngaq-iq laer maqngeur-a. Aqduimaf-anr jawr-awr uqyaer yaer nar gawr nuicar tsof beu mae. Maqngeur nar-aq, khoergawr aerjeq gawqjawq nar aqduimaf jawr lawrgawv maqngeur nar-aq, beugar-eu baqdanae, uqmir beugar-eu baqdanae teumirnae, tiqkawv lof-aer tiqjeq lof janr-eu maqtsaq ler-a. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer aer nya laer nawr ardanqbae yawtir tir laer bae, maqbae ngae tur-a lawr. Maqjanr ngae tur-a lawr. Yawtir tir laer bae dav, yawtir tir laer, yawtir tir laer Miqyaer nae guiqlanq shar dav. Teumirnae ทำจาก เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะ อันที่สี่ การเฝ้าเดี่ยว หัวข้อที่สี่คือให้ความหมายว่าการเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวกับพระเจ้า การเริ่มต้นใกล้ชิดบันทึกทุกๆ วันเป็นอย่างไร Arlawq, aqduimaf Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu dawqpae jiv pae ler-eu, arnar-aq, aqduimaf nae sanqbof arlav boftaq-euq teu aqjox lof ghae la jeq. Ardanqbae le nar, aqjox nga le nar, นิ่งสงบอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า Aqduimaf ardanqbae le nar, Miqyaer naeq-aer aerjeq ciqcurni aqter laer yajawr nga lawq. Ciqcurni laer Miqyaer-euq daesar ya narhaq nga. Miqyaer-euq daesar ya narhaq-awr, Miqyaer-euq jaqlaer aqjox baw, Miqyaer dawq aqjox aer nya, สงบนิ่งก่อน วางภาระทุกอย่าง Aqduimaf nuinoeq yawqjeq nan yurtaq-awr, aqduimaf-euq heujeq heu aqjox janr-eu heu, aerjeq noeq jeq mae lawr, nuinoeq heu aryaer yawhuiq nya. Noeq nar maqyuf khaler, noeq nar guiqlanq maqshar nya laer ghawqmya jeq jav nya. Teumirnae นิ่งให้ได้ สงบให้ได้ Aqjox lof-aer aqduimaf-anr bae nuima sar, nuima nanqyuni, aerjeq tsofngaer ni, nar-aq shawrjaev ni, aqduimaf นิ่งให้ได้กับพระเจ้าก่อนนะ อันที่สองก็คือเริ่มด้วยโดยการอธิษฐานสั้นๆ Uqshawq pawdzer ciqcurni jawr nar, aqduimaf guiqlanq shar ardanq yabae nga. Aqda Miqyaer-or laer, heu guiqlanq shar-eu aqter Aqda Miqyaer nae ya ngaeqcawq nga. Aqda Miqyaer nae guiqlanq yashar nga aqter. เฝ้าเดี่ยว อธิษฐานกับพระเจ้าสั้นๆ อันที่สาม arle nar, Miqyaer-euq Jarlif arlawq, อ่านพระคัมภีร์พระเจ้าช้าๆ arnar ชัดๆ ให้พระเจ้าเปิดเผยให้เรารู้ Jarlif gui-eu tiq awqlawv lawq-aer marjawv ni, arlawq, aqjox lof gui, aqjox lof aqgeu hmq gui laer heu nar-aq ต้องขยายว่า tiqghaq nar-aq tseuq-aq bardmq laer gui nga, tiqghaq nar-aq garkawv laer, tiqghaq nar-aq aqgeu dmq nae gui aqjox gui laer, tiq awqlawv lawq-aer gui awqlawv lawq-aer, tiqghaq nar-aq laer mirnuiv nuiv tae nar aqgeu gar pandov laf nga gawr gui ma yawshawr nav. Teumirnae khoernmr maqtsaq jeq-a laer noeq mya lawr-iq noeq ghaq heulof pan-awq nar lawr. Teumirnae yawjeq majeq ngar aqgeu dmq gui laer yawmuiq paq-aer pan-awr khoerdmq taef-aer gui-awr khoerdmq taef-aer shawrshawr khoerdmq taef-aer sharnoeq siq. Ardanq bae ngae lawr, aqduimaf ardanq bae ngae de, ardanq bae ngae sharnoeq shawrshawr nae, ใจเย็นๆ แล้วก็ aqduimaf mawqlawq mawqlawq-aer arlawq, ฟังเสียงพระเจ้าไปด้วย สนทนากับพระเจ้าไปด้วย Aqduimaf Miqyaer nae ngaeqcawq อ่านพระคัมภีร์ไปด้วย แล้วก็ทีละบททีละคำ แต่ละอ่านหลายๆ พิจารณาหลายๆ รอบ Aqduimaf heulof yagui mae tiqpov tiqpov gui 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 laer, aqduimaf saqlaq maqngeur mirnae tiqpov nar laer tiqpov taef-aer haw nae maq เข้าใจ beu. Saqlaq deuq nar-aq yawqjawr nan haw jawr mae เข้าใจ maq laer teughaq par awq, yawawq par awq-a lawq-iq, เข้าใจ maq laer. Teumirnae Aqda Miqyaer ghae arnuv siq laer nar gheu naq lar mae de. เข้าใจ อ่านอีกรอบนึง laer lawq-iq, อ่านรอบๆ ใจเย็นๆ jawrmuir paq-aer awqlawv lawr gui-awr พิจารณา Miqyaer dawq ngaeqcawq maqawq-a de. Nawq-euq ghaq nae yuf nar, maqawq-a nawq-euq ghaq taef nar. Aerkhawf Miqyaer nawq nae jawr nae Yawsanr Miqyaer nawq-anr sheuqghae nar, Miqyaer dawq siqnya lar-awr, Miqyaer-euq dawq khoer aqduimaf-anr narhaq siqnya nar, nawq-euq zir teu muiqdav lar-eu paw ngir maqjav. Nawq-euq zir teu huiqler-eu paw ngir maqjav. Nawq-euq zir teu gorler-eu paw ngir maqjav. ปัญหา aqduimaf-euq teu nar, Miqyaer naeq-aer maqtsofcav-eu baqdanae ปัญหา teu mae. Jarlif gui-eu, shawrshawr-eu, sharnoeq-eu, awqlawv lawr-aer ใจเย็นๆ พิจารณาหลายๆ รอบนะ อันที่สี่ก็คือ ใคร่ครวญพระคัมภีร์ที่ได้อ่าน แล้วก็พระคำของพระเจ้าเหมือนอาหารขนม ข้าวผัด และเนื้อรับประทานอาหาร แล้วก็นมเหมือนเด็กเล็กที่กินในเปโตร แล้วต้องฟังพระเจ้าพูดอะไรกับเรา เช่น พระเจ้ากำลังจะพูดอะไรกับเรา พระเจ้าสัญญาไหม พระเจ้ากำลังเตือนเราให้ระมัดระวังไหม ความบาปไหม หรือพระเจ้าสอนบทเรียนอะไรกับเรา Aqduimaf bae aqjeq maeq mawf nga, aqjeq sawr mawf nga, aqjox aer mawf nga, awqlawv lawr noeq laer. Teumirnae heugar keuv heu tiv gui keuv-euq nar, 10 นาที taef-aq เป็นไปไม่ได้ mir-a. Aqjeq aerkhawf ครึ่งชั่วโมง nya nymq mir-a Irsaqlaeq. ครึ่งชั่วโมง. Aerkhawf ni Miqyaer mae ครึ่งชั่วโมง bif peuq nar, Miqyaer nawq-anr mae aryamq ghawqmyanrni bif peuq mae. Teumirnae ครึ่งชั่วโมง lafkhoer aqduimaf shawrshawr nae gui haw ngae, arlawq aqjeq aer mawf nya, aqjox noeq mawf nya laer aqcawq laer aertaq. Arlawq, aqduimaf gui ngae, saqlaq deuq lof-aer maqkhawr cav-eu tiqjeq maqngar. Dawq khoer aqjox aer nya laer aqter khawr cav-aer nae, ngar, arlawq, ngaq-anr aqjeq pyeuf-eu nya laer, ngar aqjox yajanr nga laer, aqduimaf khoer hmq-anr bae yawmuiq jeq-ir bae bi shawrshawr mawf mir-a. Miqyaer-euq dawqpae jawrler nyani taef-aer, ความหมาย ตีความหมาย หลักศาสนศาสตร์ teu-aq, dawq yurdov teu-aq taq irsiq, aqgeu deuv naeq-aer tafler, aqgeu deuv บริบท aqjox ghae aqsur-aq nae bof teugar taq irsiq guiqlanq shar ardanqbae ngae lawr. Aqduimaf heu Jarlif gui gar gui nyani, gui คล่อง nyani, aqduimaf noeqsiq noeqmawr nyani, aerjeq aqduimaf-anr bae tafler-eu jeq, Miqyaer tafler-eu jeq aqduimaf-anr taef-aer heulof noeq nar ghaq aqter, aqjeq taf nya laer maqmuiq nar yurdov, maqmuiq nar yurdov, maqmuiq nar yurdov, yurpov yurpar yurdov yurpar. Teumirnae heu Miqyaer-euq Jarlif arlawq lof yurdov yurpar. Aqshoe ICANN ngaeqlar-euq aerjeq, Android hawr nae iOS laf ngaeq teu arlawq-eq, Windows laf ngaeq mae lawr, CP laf ngaeq teu, ระบบ teu marmar ni-aer lef nar, aqjox nga lef nar, มันมีการพัฒนา Windows เดี๋ยวนี้ Windows 24 25 26 แล้ว duidui ngar teu, มันไม่เหมือน Windows 2000 ละ Kalizaq tiq ghaq nar Aqda Miqyaer-anr ngaq nawq-anr jan ma de laer ardanqbae ngae nae 30 khof-aer laf khoer iqnan keuvni khoerdawq ngaeqngaeq jawr-a siq. Khoerdawq maqpar geuf nya mae aqyuif nyi-or. Uqmir parlar-euq baqdanae naef saqdaq ghae yawdir ganr lar-awr nae nawq-anr mae aqjox-aer nae lavbyov paq nga laer laejae-a de. Nawq-anr nawq byov paq nga laer. Nawq-anr Miqyaer maqbi siqnya mawf-a. Nawq-anr Miqyaer jaqnan maqbi caw tae mawf-a. Teumirnae naef saqdaq teu yawshuif povpov-aer aqjeq janrnya nga laer janrjanr nawq-euq maeqshi yawmyawf myawf lar-eu jeq yawkawr yawmuiq yawshawr yawdir hawmuiq paq-aer lar. Naef saqdaq teu aqyawf lafkhoer nar yawdir ganr laer noeq-aq teu marmar nar yawdir kaf. Aqduimaf ganrjaeq beu lar jeq mirnae aqduimaf Miqyaer nae jawr-eu baqdanae. Aqmeq ma laq? Aqsur-aq maqjawr nar de, yajawr ler-a de. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aqda Miqyaer nae teumirnae aqduimaf arlawq Miqyaer-euq maeqshi huiqlarni arlawq iqbax pyeufnya jeq pyeufnya laer bi shawrshawr lafkhoer. Aqnar 4.5 aqjox-aer taq nga อธิษฐานและพูดคุยกับพระเจ้า ฟังว่าพระเจ้าพูดอะไร และสนทนา และทูลขอพระเจ้าในสิ่งที่เราอยากขอ อยากจะขอ Heu tiv lekeuv nar, paw har paw khof gaqler lof dur mae. Dawq ngaeq ngaeq-anr nae ngaeqsiq nya lar-euq lof-aer, tiqghaq nav aqnmr bav jawr-a siq. Tiqghaq nav paw nuiq jawrlar nga. ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 มหาลัย. Heu aqduimaf Miqyaer guiqlanq shar ngae, arlawq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya lar. Miqyaer naeq-aer arlawq สนทนา nya, Miqyaer-euq nuinoeq siqnya lar nar, Miqyaer nuinoeq siqnya nar, nawr tiqjeq maqsar peuq-a. Maqsiqnya deuq mae sar-eu de. Teumirnae เคล็ดลับของการขอพระเจ้าคือการไม่ขอ แต่การที่เราใกล้ชิดกับพระเจ้า Ghawqmya ghaq เข้าใจว่าการขอเป็นวิธีที่ดีที่สุด ไม่ใช่ การที่ดีที่สุดคือการที่นั่งใกล้ชิดกับพระเจ้าดีที่สุด Maqtaq hawr Maqli nyaf jov ghaq, Maqtaq nar-aq, mr mae laq? Mr mae-eq. Janr mae laq? Janr mae. Suqsaq aerkhawf nuima suqsaq-ir-awr, Maqli นั่งใกล้พระบาทของพระเยซูคริสต์ ฟังสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูด Hawngae yawdoer ghardur khawfni แต่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด muiqdzaeq dzaeq jeq caer-eu baqdanae. Teumirnae บางครั้ง พระเจ้าเนี่ย Aqda Miqyaer siqnya mae nawr aqjeq loq laer, แต่พระเจ้าต้องการไม่ใช่คำพูด แต่การใกล้ชิดกับพระเจ้า Uqshawq paw yawnav-aer nawr yawqjanr nan guiq nawr, Miqyaer maeqshi tawr heu tawr nar, nawr guiqlanq maqshar, nawr tiqjeq maqngaeq ni, nawr Miqyaer nuima heu nawq-euq naef saqdaq maqbi siqnya laer nawr nuima taef heulof, nawr heulof noeq khawf Miqyaer siqnya mae. Aqjeq mirnae nar aqni, แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะ Ngar mawf-eu jeq ngar maqngaeq. Aqda Miqyaer-or, ngar aerjeq geufmawf nya le laer ngaeq nar lawr, yawjeq majeq-aer ngae lawr. Naef saqdaq gaqler sawr mae. Ngar ngaeqdov-euq baqdanae, teumirnae ngar Miqyaer nae guiqlanq shar ngae, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq geufmawf dzaeq dzaeq-aer taef aqduimaf lafkhoer heu gar sar nar ghaq ma ngar. Ngaq-euq ส่วนตัว nar ma de, ngar maqngaeq dov. Aqjeq mirnae nga nae naef saqdaq gaqler nar, naef saqdaq teu lavcoeq lar. Lavcoeq lar-eu baqdanae, teumirnae tiqpov aqnav aqduimaf tiqjeq nar-aq, maqngaeq dov khawf tiqjeq maqnga. Miqyaer nae guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqduimaf nae shar สัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า Taef tiqjeq nar ya ngaeqdov mae. Aqjeq mirnae ya ngaeqdov nga, ประกาศชัยชนะ yaghae-a. ประกาศความเป็นเจ้าของ ประกาศความเป็นเจ้าที่เจ้าทาง yaghae-a. Ngar guiqlanq shar ngae tiqpov nav laer mae, heugar Miqyaer ghaq tiq naef saqdaq maqnga laer. Nawr maqkif-awq. Nawr taq lavbanq lar. Lavbanq lar nar ngar nawq-anr mae haer ma naef siqbur lawr ma bi le ur ma laer tiqpov taef. Aqjeq mirnae ngar Miqyaer baoq ur beu laer. Teumirnae tiqjeq nar ต้องประกาศชัยชนะอย่างชัดเจน Aerkhawf tiqjeq nar aqduimaf Miqyaer naeq-aer shar ngae, สนทนา ngae, aqcawq maqbi, naef saqdaq maqya bi gaq. บางครั้ง aqduimaf tiqghaq naeq-aer bawqdzaq mawf ngae, ngaeqcawq mawf ngae, ปรึกษา mawf ngae, tiqjeq-aer tiqghaq-anr bi gaq mawf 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 mya lor. Maqbi gaq mawf nya-iq, ciqcurni yawqha nyiq ghaq taef-aer gaq mawf mya. Teumirnae Miqyaer tiqpov nar ต้องการความเป็นส่วนตัวกับพระเจ้า ghae mae. อันที่สอง อันที่สุด อาจจะเป็นรองสุดท้ายละ Arlawq hawqjaq jaq-aer yamq keuvlar mae de. ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพลงชีวิตคริสเตียน เพลงสั้น เพลงฟื้นฟูจิตใจ และก็ยกย่องพระเจ้า Arlawq, arlawq aqduimaf Miqyaer nae paer caer nya mae. Tiqbyan tiqlof saqlaq daqbi lof-aer, arlawq aqduimaf sanqpaq daqbi lof-aer, aqduimaf Miqyaer jaceuq nya mae. Heu tiv-anr lekeuv nyani, aryamq ya yuf mae, aryamq ya bif mae. Aqduimaf Miqyaer gar mr-awr, Miqyaer gharduq daef-awr, Miqyaer gharduq irlar-eu, Miqyaer gharduq daef-eu baqdanae, teumirnae Miqyaer nae maqtaf ni-aq, aqduimaf janr-eu nar-eu khawfni janrnya mae de. Aerkhawfni Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq maqbif huiq nya, guiqlanq maqbif lanq nya, guiqlanq khoer maqlar saf saf nya. Miqyaer aqyawf-anr sar nar khawf aqyawf bif taef-a. Aerkhawfni aqduimaf heu tiv larkeuv nar-aq, jaceuq-eu, ciqhuiq ciqmanr-eu, taf-aer muiq-eu maqpar jav mae. Mq khoertav khawfni jaceuq-eu taef mae jeq lawr. Miqyaer ciqhuiq ciqmanr jaceuq-eu อันสุดท้าย aerle nar jeq nga yeuq nyi-awq. บันทึกสิ่งที่พระเจ้า บันทึกสิ่งที่พระเจ้าสอนกับคุณไว้ในสมุด มันเป็นสิ่งเดียวสำคัญมากสำหรับชีวิตของคุณเอง เป็นการหนุนจิตชูใจ แล้วก็ในเรื่องอนาคต และเป็นสิ่งที่สามารถแบ่งปันพระพรเหล่านี้ให้ Heu nar, ngaq paeq ya aer keuv mya lawq-iq, ngaq paeq nar saqlaq lor bae yawqjawr nar-awq aer keuv mya lawq-iq, nawr saqlaq lor lof jawr paq nga laer, saqlaq lor aqyawf aqsur-aq ngaeq khawf boftaq jir mae de laer. Aqnar heu nar ngar aqyawf haw jawr ma, saqlaq lor haw jawr ma lawq-iq, saqlaq lor aqjeq aqduimaf jeq ngaeq khawf boftaq jir mae lawq-iq, เป็นการบันทึก เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี และการบันทึก aqjeq muiq nga le nar, aqduimaf nar nyiq jeq biftaq, nyiq jeq jav nya lawq-iq, deuv hawr nae luiv. Dui ngaer ngaer laer lawq-iq, aqshoe gui-eu khoer ngaer sawf maeq. Aqjeq mirnae nga nar, nuingaer heu ngaer yawf nya lawq-iq. Teumirnae boftaq nar guipov nya mirnae ngar ghae nymq nar, aqjeq ประโยคเด็ดๆ หรือ aqjeq มีคำ aqjeq yawmuiq muiq-aer jav nar, บันทึก jir ma nymq nar lawq-iq, แล้วก็มาไล่อ่าน แล้วก็บันทึกไว้ใน aqjeq yawqha-euq nuinoeq-aer bae aqjeq gardanr coeq nya laer. Teumirnae สิ่งที่สำคัญก็คือจดสิ่งที่สำคัญไว้ เฝ้าเดี่ยว ngae aqduimaf sanqbof car taef-aer maqngeur ni arsaq saq ngae nan ya boftaq nga. Boftaq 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 aqjeq nya laer, iqnan lafkhoer แล้วก็ aryamq lafkhoer boftaq-awr, marmar ni-aer lef nar, ghawqmya ghaq Aqkaqyaq lafkhoer lafsawq ur-eu beugar mae de. Aqduimaf jawr-eu nar, laejae nar lafsawq khoer aqduimaf arpoeq bikhof naeqlaf. Ghawqmya ghaq nae bof-eu teu, yawmuiq paq-aer dawq teu yurdov-awr nae bof nar, arpoeq baw-a. Sheuq-awr bardmq janr nae anq-eu gui ngae guiqlanq yalar-eu, ghawqmya ghaq per taef-eu yawrnya nga. Per yurdov-eu, tiqtsov mawrnar yurdov nya. Per teu car-awr nae arlawq arpoeq bibaw-ir nya. Nymq nar yawqjeq navluf, arlawq mqmir khoerlof parlar-eu baqdanae arpoeq bawlar-aq, heulof mr-awr nae ka-awr nae arpoeq taef maqngeur-a de. Nawq nae dawq ngaeq tiqdawq ngaeq teu arpoeq baw-a. Nawq nae tiqjeq mr teu arpoeq baw-a. Nawq nae tiqjeq janr teu arpoeq jav-a. Nawr khoerjeq-ir mae, arpoeq bya pyeuf-a. Teumirnae yaqnyir-awq, aqduimaf lafkhoer arlawq Miqyaer guiqlanq shar ngae boftaq-eu taqngaer. Boftaq iqnan Miqyaer aqjeq aer nya, Miqyaer aqjeq aer nya, Miqyaer aqjeq aer nya, Miqyaer aqjeq aer nya. Nyiqsawr paeq aqdui ha-euq paeq mawr, aqdui ha yaq mawr-eu khawfni dzawgeuf jeq jav nya paq-aer, ngaqda heulof janr taq maeq, ngaqma heulof janr taq maeq laer. Teumirnae yaqnyir deuq-or, aqduimaf arlawq-iq เฝ้าเดี่ยว ngae boftaq-eu jeq lafkhoer khawf bi laejae mawf mya. Arsaq saq-a urler ma arlawq-iq, arsaq saq-a tiv-aer nya urler ma arlawq-iq. Naqba tiq aqjeq aertaq nga le nar, naqba tiq aqjeq aertaq nga nar, วินัยการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าเป็นอย่างไร Aqduimaf jawrjanr taq-iq nyiq, arlawq สรุปบทที่ 4 ก็คือ ข้อที่ 2 ให้ความหมายการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้ามีประโยชน์อะไร Aqjeq gardanr coeq la laer. Nar, smr nar aqjeq nga le nar, ให้ความหมายการใช้เวลาอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้า เตรียมแผนงาน เตรียมการเตรียมตัวมีขั้นตอนอย่างไร อันที่ 4 aer le nar, ให้ความหมายว่าการอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้า การเริ่มต้นใกล้ชิด สัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าเนี่ย nar บันทึกทุกๆวันเป็นอย่างไร Yaqnyir deuq arlawq-iq, คนที่ arsaq saq urler ma, guiqlanq maqshar mawf-eu, aryamq maqbif mawf-eu, aqjeq aernae nga nar, ไม่ประสบความสำเร็จในการเฝ้าเดี่ยว เพราะเขามีความกังวลอยู่สามเรื่อง มีความคิดอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งก็คืออะไรครับ บอกตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้หรอก Ngar maqjanr nya lawr. Aqjox lof-aer guiqlanq Jarlif-aer maqgui nya gar, Jarlif-aer maqgui nya, guiqlanq maqshar nya siq. Maqngeur nar khawf ngaq aryamq maqjav ler, ngar maqjanr nya lof-a, ngar maqjanr nya, ngar maqjanr nya, ngar maqjanr nya. Maqjanr nya laer aer-eu baqdanae maqjanr nya aqyuif nyir-or. Janrnya ma laer aer sher. Teumae janrnya-eu, marjawv ni janrnya mae teu nar janrnya mae nar, maqgui nya khawfni guiqlanq shar nya nga mae. Aqmeq ma laq? Guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq. Arnav Jarlif gui nya mae yawqghaq nav-awq. Aqjeq mirnae saqlaq maeq mirnae lawr-iq, saqlaq maeq gar jawr-ir, Jarlif gui, Jarlif gui. Nae teumirnae janrnya mae de, maqjanr nya laer taq aer. Aerkhawfni maqjanr nya laer aer teu-aq heulof-aer mae, ไม่สำเร็จ อันที่สองคือ คนที่ผลัดวันประกันพรุ่ง aqkar sawq, aqshoe aer jeur mae lawr, aqkar sawq, aqkar sawq, aqkar sawq, aqkar sawq. Aqkar nawr janr ma. ผัดไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ผัดไปเรื่อยๆ นะ ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่า Aqkar sawq, aqkar sawq, iqnan maqdan nya-eu ceuv, ngaq-euq yaq jawrshar maqdov nga, ngar khoer yar sheuq-ir la. Aqkar sawq, aqkar sawq, khoerjeq nga, ngaq-euq ya civ shir ngaq, ngar duqpanq-a. Maqngeur nar, aqkar sawq, aqkar sawq, ir nae, 60 khof khawf lar-awr nae, 70 khof khawf lar, aqkar sawq-anr myanr keuvlar baw nga baw-or. Par keuvlar mae. Teumirnae irkanr ghofle nar, taf laer Jarlif baf-awr aqkar sawq dae turlar nar, gui ghae nar, janr nar, สำเร็จ mae. Aqmeq ma laq? อันที่ คนที่สามก็คือคนที่กลัวทำไม่สำเร็จ Tiqjeq parjav nga. Janr nae garpaer garlav taef janr keuv nar te hawr. Tiq ghaq tir janr ma dur smq nan taef janr ngaq. Tiq ghaq aqjox janr paq nga heu maqjanr keuv nya lof-a khoergawr nae byaerdzae nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, การ aqduimaf ไม่ทำสำเร็จเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้ทำ แต่ aqduimaf พยายาม yadawv ur nga, ความพยายาม Aqjox khawfni janr ma laer, janr ma laer tiqdawq yadawv ur nga. Maqjanr laer maqngeur, guv nya laer maqngeur, maqsar lef gar. ความสำเร็จ nawq-awr nawr hawr nae Miqyaer teu-aq, aqcawq maqsiq nya. Nawr hawr Miqyaer siqnya taef mae. Aerkhawfni, aqcawq siqnya khoer-aq, nawq nae dawq ngaeq-eu, nawq nae daef-eu jeq khoer, nawr aqjox ghae nga laer khoergawr nae siqlar laer maqngeur nar. Teumirnae, nawr khoer สำเร็จ mae laer noeq-awr nae, maqsar lef khawfni, janr ma. Yawqnan nawq janr ma. Nawr dawqma sarjax iqnan dzaq-awr nae iqnan maqjanr nya haw, aqkar sawq khawf dzaqpar, janrpar, janrpar, Miqyaer nawq-anr bae yarkhaq maqdar lar. Aerkhawfni yawqnan nan maqjanr nar khoernar maqsiq de. Aerkhawfni janr nar lawr, janr nar janr, 5 นาที janr, 10 นาที ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง janr daq laer bi janr kar le mawf mya. Aqjox khawfni, aqjeq deuq-or, nymq-mr aryamq lafkhoer arlawq-iq guiqlanq yawhuiq nya. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur-anr cantae-euq aqda laer-a laq? Ngeur mae-iq. Aqduimaf tiqpov lof guiqseq mae. Yeqsur-anr cantae-eu aqda. Aqduimaf กุลบุรุษ miqcmq dawq arnar, arnar aqduimaf aqda. Arnar aqda Sanqpaq Yeqsur jaqnan cantae-eu aqduimaf lafkhoer yawqnan navluf ให้ทุกๆวันให้เราตั้งคำถามให้กับตัวเองด้วยสี่คำถามนี้ Aqduimaf Miqyaer naeq-aer dawq heulof-aer aqduimaf lafkhoer อะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณพระเจ้า Iqnan aqgeu jeq nya aqduimaf lafkhoer Miqyaer mae guiqlanq huiqkhof ma laer noeqmar taq-euq, noeqcaev taq-euq, Miqyaer guiqlanq mir-a laer, Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu aqgeu jeq-a. Aqduimaf lafkhoer yawshawr shawr-a. Yawbeur beur yawnoeq noeq laer yadaef-a. Yawcaev caev laer maqngeur nar maqsiq maqdur ni heulof maqdaef ni, aqgeu jeq-a. Iqnan aqduimaf-anr bae, Miqyaer guiqlanq huiqma laer ngaeqkhof mawf-eu. Safghawr taef-aer khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof khawfni yawmuiq mae arlawq-iq. Aerkhawfni ya aer nga, iqnan yanoeq caev taq nga. อันที่สองก็คือ อะไรคือสิ่งที่ฉันทำแล้วรู้สึกตื่นเต้นกับพระเจ้า Iqnan Miqyaer dawqpae jawrler-awr nae, Miqyaer naeq-aer dawqpae jawrler ngae laqkhaq caer-eu, aqcawq jeq aqkaq dawq nawmaf yawdir ngaeq nya nya arlawq-iq, jeq nuima tanq-anr aer-a laq? Khoerjeq laer arlawq ตื่นเต้นกับพระเจ้า-aq, arlawq heujeq nae, arlawq laqkhaq caer-eu, arlawq guiqlanq shar-eu dov nar-aq, arlawq maeqboeq aqcawq nar maeqboeq car mae, ผิวปาก laer nga lawr-aer oedov-eu laf laer laq ตื่นเต้นกับพระเจ้า เป็นบรรยากาศ aqcawq hawmawr, jeq nawr paeq hawmawr nawq yaq hawmawr nar รู้สึก guiqlanq huiq-eu jeq lawr, รู้สึกตื่นเต้น aqjeq-aq, nawr heujeq bae ya narhaq aqjeq nya laer ไม่ตื่นเต้นกับพระเจ้า nar, เนี่ยแหละ aqjeq-aq อะไรคือสิ่งที่ตื่นเต้นกับพระเจ้า อันที่สามก็คือ ฉันจะทำให้วันนี้ ฉันจะทำวันนี้ให้มีความหมายกับพระเจ้าได้อย่างไร Iqnan Miqyaer gharduq gardanr aqjeq coeqni mrpaq nga. Aqjeq mrnmr, Miqyaer gharduq gardanr coeqni, uqduq tanqnymr gharduq gardanr coeqni, yawf gharduq gardanr coeqni, Kalizaq maqmur gharduq gardanr coeqni laer, aqcawq gharduq maqaer siq-aer lawq-iq, Miqyaer gharduq gardanr coeqni aqjeq mrnmr, aqjeq mrnmr. Tiqjeq yamr-a. Miqyaer naeq-aer เฝ้าเดี่ยว nar-aq, ให้เราตั้งคำถามว่า Aqjeq mr paq nga, aqjeq mr nmr, aqjeq mr paq nga laer. อันที่สี่ก็คือ วันนี้ฉันจะสร้างคุณค่าให้กับพี่น้องได้อย่างไร Gardanr coeq-eu maqngeur ni taef-aer maqngeur ni, arpoeq jav nyani, คุณค่า jav nyani, ngaq-euq aqyuif aqnyir, ngaq-euq maernmr, ngaq-euq yawf lafkhoer ngar aqjeq janr nmr laer, aqduimaf lafkhoer ya narhaq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir arlawq-iq, Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni aryamq yurdov-awr guiqlanq shar-eu uqshawq pawdzer, nanr pawdzer, uqcif tawq pawdzer, gardanr coeq ngar laf-aer nar gardanr coeq duidui-aq, nawr Miqyaer nae guiqlanq maqshar nar-aq, maqhuiq lar nya. Maqhuiq lar nya-eu baqdanae, nawq-euq gar, nawq-euq aqjeq aermawf nga nae, nawq-euq ขอบเขต khoer, nawq nae pyeuf-eu jeq khoer, Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq maqdov urbyan naeq nya. Yawjeq majeq-aer ngae, nawr aqmyanluf nawq-euq zir huiqhuiq taef-aer jawr-eu nar-aq, nawq-euq guiqlanq heunav ngir maqya nya. Huiqhuiq taef beu mae nae, aqbawr bawrma ka-eu geur mae lof teu maqgeur-a. Aqbawr huiqlar nar-aq, heulof huiqlar nar-aq, heubawr heugar jav geur ler nga. Heubawr heubawr aqsur aqgeu bawr huiqdzaeq nga. Heubawr huiqdzaeq nga-iq, aqjeq mirnae yawhuiq baqdanae, nawr Miqyaer dawqpae jawrler nar nawq-euq nuima dzer lar, bif peuq lar, mr peuq lar, Miqyaer gharduq janr peuq lar-eu, ngaq-aer janr peuq, ngaq-aer mr peuq, ngaq-aer Miqyaer gharduq can peuq nar, Miqyaer nawq-anr heulof bihuiq lar mae. Khoernav maqtser, aqbawr heubawr pawr haw nar lawq, huiqdzaeq nga laq? Heulof huiqlar nar, arjir khawf banqlar nya mae. Heunav maqtser, par huiqlar ni, dawqtawvluf heu-aq, uqshawq pawnae nawr aryamq yurdov-awr Miqyaer guiqlanq shar gar nae ardanq yabae-a. Tiqpov can ngae maqsiq nya-awq tiqjeq maqngar. Nyiq pov smq pov can nar aqcawq hawgeuf, aqcawq dzawgeuf, aqda-anr maqmur ir, aqma-anr maqmur ir, aqcawq bawq jar ir, aqcawq jawrnyar narhaq, sawrlar, bof, boflaeq, dzawgeuf, aqduimaf-anr bae siqnya lar mae. Aqcawq nae aertaq jav-ar lawq, Aqkaqyaq dzawgeuf-eu yawkawr nga jeq. Dzawnya khawf yawkawr, dzawsiq khawf yawkawr nga laer-a. Aqkaqyaq legur nya nga jeq. Nuima yawjir-anr nae dzawgeuf yawmyaq nga laer. Teumirnae aqduimaf Kalizaq armaf armur heu awrlawr lawr arbawr teubawr navmaqtser bihuiq larni, Miqyaer-euq Jarlif nae huiqlar-eu maqngeur nar-aq, tsawrhaqzaq nuiganr nae maqhuiq lar nya. Tsawrhaqzaq sanqbof arnavni dzawgor-eu khawfni, yawqha aqjox muiqlar nga laer jawr-awr taef baqdanae. Aerkhawf Miqyaer Jarlif jawr-eu teu-aq, aqjox nae Miqyaer mirkhanq aqcawq meuq-anr bae gaqkeuv nyani, aqcawq tsawrjeuq-anr gaqkeuv nyani, aqduimaf yalaejae-eu baqdanae. Teumirnae Miqyaer khoer วัตถุดิบ วัตถุอุปกรณ์ nawmaf-anr bae dawv ur naeqlaf-eu baqdanae, nawmaf huiqlar duidui mae. Miqyaer gharduq gardanr coeq-eu baqdanae. Teumirnae iqnan aqduimaf Aqkaqyaq maqtaqmaqda de. และโดยเฉพาะ arlawq aqduimaf องค์กรสร้างสรรค์ aqlaf nyaeftaeq taq-eu teu taqpyaeq de. Tiqghaq taef-aer taqbi baf, tiqghaq taef-aer taqbi can. Aqda, aqda lawr, yawqyo maqngeur, yawqyo aqli maqngeur-a. Aqda deuq uiqler-awr nae tiqkawv lof-aer lafcaf caf-awr nae, tiqkawv lof baf-awr tiqkawv lof can-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer gharduq le ma laer, aqduimaf dawqma sarjax heulof jaq ma-e. Yawqha nav tor gar guiqlanq shar ma lawq-e. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr maqjawr law nar-aq, ngamaf gardanr maqtsoeq-a. Nawr maqsheuqghae nar, ngamaf maqnya lar. Nawr maqmaeq maqtsov nar, ngamaf aqkaf aqyan lof dur mya. Aerkhawf ni iqnan ngamaf Aqkaqyaq, nawr ngamaf naeq-aer jawr taeq taq-awr, nawr ngamaf-anr maeqtsov naeqlaf-awr, nawr ngamaf-anr sheuqmaeq naeqlaf-eu baqdanae, iqnan ngamaf Aqkaqyaq huiqlar, manrlar, janrnya lar, mrnya lar, pyeufnya lar, yawfnya lar, janrnya lar gar ya hawmawr ngae laqkhaq caer mir-a da-or. Khoernav maqtser, saqlaq lor aqyawf pyeuf yawf-awr khawf ni nawr jawr nae jawrshar dov-awr laqkhaq caer jeq bif law-aq da-or. Aqyawf laejae-eu baqdanae, arsiq heu maqhuiq lar khoerkeuvni, yar heu maqhuiq khoerkeuvni, heu kataq dawqtawv-euq arsiq maqsiq le nya-eu keuvni aqyawf hawsav, aqyawf yarmof mof, aqyawf maeq, aqyawf ircuf saeq, aqyawf laejae duidui gar ya hawmawr ngae aqda-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr maqtsoeq ni nawr oe poeq oe jeuq lawr aqda-or. Khoernav maqtser คณะกรรมการ saqlaq lor yawqghaq navluf aqyawfmaf laejae luf-eu baqdanae hawlar hawmawr ngae tiqjawr, nawr nan-anr shir taef-aer maqngeur-eu tsawrhaq yaq khawf nan-anr bishir lawr aqda-or. Khoernav maqtser nawr guiqlanq yawdzanr bif lawr. Iqnan aqda armaf armur oetaq-awr nae guiqlanq yawshar shar-aer, guiqlanq shar shar-aer, kar nar-aq aqyawfmaf heu taf nar-aq irkanr of ler nar-aq, noeqpov noeqpar daefpov daefpar mrpov mrpar nae nawq-eu gharduq aqjox lof huiqlar manrlar paq nga. Uqduq tanqnymr nae yawf yawqha mawrdo nae ardanq bae-awr yawf lafkhoer bae-awr uqduq tanqnymr bae-awr nae armaf armur keuvni bae ma laer laejae ma laer dawqma sarjax heu jaq-awr nae irnya ni huiqlar nyani aqda nawr sheuqmaeq naeq laer haqsar heu dawqtawvluf yaqmar Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tiqghaq jawrnaeq laf siq lawr. Guiqlanq huiqma lawr, saqlaq bae lafkawr tiqpov taev naeq kar-eu arlawr. Saqlaq-anr nuikhanr shir mq nar, aqyar yar ngaeq gar nae lawr, zifdan ni arlawr. Arduq cir arnav nar irnaf taq maqsiq nya aqyawf dawq ngaeq ngae-eq. Miqyaer dawqcar bi car nmr gar jeq arnavni เสียงเท่-nga laer yawnoeq nya nga lawr. เสียงพลัง arnavni anr nya laer, nawq-euq เสียงพลัง heu tsawrya anr nya le, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lawr arlawr. Tersar narhaq muiq-awr, zifdan ni, marjawv ni arlawr. Miqyaer nae tsawq-awr guiqlanq shar-awr farov dioq-eu aqyawf jeq aqyawf aqyawf tiv aqyawf shawqsheu ni maeqnaeq laf, shawqsheu ni aernaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqmya saqlaq arlawr. Nar teumirnae arlawr, aergar ท่านรอง tiqpov davlar naeqlaf de arlawr. Aergar ngaqmaf aqda deuq danyar nae lafsawq ircuf janr taq luf arlawr. Gar ท่านรอง nae bibif ma de. Arlawr, maqmyaq-euq khawf saqlaq-awr guiqlanq huiqma de. Haeqpaw tiqpov haw naeq-a de. Aqbar aqbar tiqpav taq-a saqlaq-awr. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Arlawr, haeqgar arsaq saq-ir keuvlar maeq de, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Haeqgar maqsiq pyurdaq ngaq-euq par ur par yurdav naeqlaf-eu de. Yurdov-euq mirnae ya aernaeq beuq lawr. Awq, aqsur pyurdaq ur gar gar anr lawr-aq arlawr, khoer aqsur ghaq-anr ngaq laer khoer noeqshaq-euq luf arlawr. Aqli nmr aqli ngaq laer noeq ma-aer jir yawhuiq mirnae lawr. Maqsiq ngaq lawr tae. Awq, dawq-anr taq laer aernya arlawr, maqngeur laer aermawf nya dawqtsuif arlawr. Nar teumirnae, haeqgar heupov arlawr, aqda yawbui lafkhoer yawqghaq navluf lar naeqlaf-awr, yawqghaq navluf Miqyaer dawq dzaw-euq arlawr, nuikhanr yawr-aer shirnya arlawr, yawqghaq navluf ciqcur savni arlawr, ciqcur savni jawr nae Miqyaer yaerdawq tiqdaev ni ya narhaq-euq mirnae nuikhanr zawr shirnya arlawr. Aqyawf ghaq aqyawf saqlor deuq arlawr yawmuir laeqhmq-awr nae aqyawf jeq aqyawf shawqsheu ni arlawr janrnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma arlawr. Nar teumirnae arsaq saq-eu keuvlar maqde arlawr. Awq, dovlar dzeur nga arlawr. Arlawr, ciqnu khof-eu aqda-euq uqdzan nar Yeqsur-anr cantae-eu aqda arlawr, บุรุษที่ติดตามพระเยซู arlawr, Jarlif ardeuv nar arlawr, Lurkaf sanqbof deuvma 9 arlawr, 23 arlawr. Heupov nar ครั้งที่ 19 byanlar ngaq de arlawr. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq-anr bae guiqlanq huiqmya laer aergaq-eu jeq khawf pyeuf-eu ma de. Ngar nar heugar cavlar garkawv ircuf maqngeur jeq nya-iq, hmq maqngeur jeq nya-iq, maqzmq haw mirshaq myav taq. Ok arlawr, guiqlanq huiqma de aqyuif nyir deuq arlawr. Ciqnu khof วันที่ 7 nae 8 ghoeq-eu keuvni arlawr, tsawrhaq nanqmyaq dawqtawvluf nar 182 ghaq byan nga de arlawr, aqda deuq arlawr, tsawrmyanr dawv-euq lawr, aergar gar maeqshi paw lawr, lafkawr taev naeq sher tiqpov. Aqmeq arlawr. Heunar aqda yawbui-anr oe-euq deuq de arlawr, dawqtawvluf oe-euq deuq de, argar khoerpav sanqbof lmlar-euq deuq lawr arlawr, dawqtawvluf nar 182 ghaq arlawr, pu nar 38 pu arlawr, yawqpaw yawq-anr nae oe-eu deuq nar arlawr, maqaer jir khawf bawmr de aerlawq. Aerkhawf ircuf har siqnya-euq nar, haeqgar ircuf haw-awr nae ya aer-euq lawr nar, 35 ghaq byan-awr nae arlawr, pu nar 11 pu arghaq oe byan mae de arlawr. Nar teumirnae maqya aer lawr khawf, ngaq-anr keuv maqaer keuv ngaq laer nuinyir taqnyir naeqlaf de arlawr. Arlawr, heugar tser mr-awr nae janrdov luf-eu arlawr, heumyav ni ya anr-eu mae laer aergaq-euq jeq pyeuf ma arlawr. Nar aqcuiq nuikhof aqda yawbui lafkhoer bartirsaq ya hageuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf 21 ghaq byan mae arlawr. Nuikhanr zawr ma shir-awr laqkhaq zawr ma caer mir-a de arlawr. Hawnar arlawr, pyur zakhaeq arlawr, pyur heu aqgar nae yurlaf-awr aqdui aqjur janr le laer nar, haeqlof-aer tseuvbir taq le de arlawr. Tif nar, saqlaq deuq nae damq-eu, saqlaq deuq nae damq-euq arlawr, ผู้รับใช้ nae taqwaq-ir-euq arlawr, 32 ghaq damq laf-euq nar, arlawr, 25,000 ghaq damq laf-euq mae arlawr. Nar naqba nyiq nar, pu paw nae damq laf-euq arlawr, pu paw nae damq laf-eu deuq nar, dawqtawvluf 21 pu arlawr, 33,000 dzaeq-ir damq laf-euq mae de arlawr. Hawnar, smr jeq tiqjeq nar, aqda deuq arlawr, aqda yawbui lafkhoer haeqlof janr taq le arlawr, aqda deuq tiqkov-anr bae arlawr, yarghaq tiq ghaq laer aernae arlawr, damq naeqlaf-eu deuq nga de heu nar arlawr. Arlawr, yarghaq poeq laer, yarghaq arpoeq laer sawr nae tiqkov dur bae tiq ghaq damq laf-eu khoerdeuq nar, dawqtawvluf nar arlawr, 19 ghaq arlawr, 53,300 baf byan nga arlawr. Arlawr, nar naqba oeq arlawr, naqba oeq, dawqtawvluf arlawr, 182 ghaq-anr bae arlawr, khoerjeq khoerpav tsawrmyanr dawvler-euq lawr arlawr, tsawrmyanr dawvler-euq, cuiv nuikhof tiq ghaq-anr bae armyav laer ค่าลงทะเบียน arlawr, 400 baf khoer dawqtawvluf, 5,800 baf byan nga arlawr. Teumirnae, khoergar nae nar naqba oeq de, naqba doeq, naqba oeq nar, haeqgar safnya taqwaq-ir janr taq-euq deuq arlawr, taqwaq-ir naeqlaf-eu nyiq ghaq nga de, 12,880 heu nar, paf ciq-anr maqaer paw nae aqyaf damq naeqlaf arlawr, har ngeur jeq damq naeqlaf mae arlawr. Khoertav maqngeur-eu arlawr, bif-eu damq-eu yawmyaq jeq jawr-a siq arlawr. Ghawqpaf damq-eu deuq damq arlawr, caerpyur bif-eu deuq bif arlawr, yawqjeq yawq bif-eu deuq bif jir yawmyaq damq-aq de arlawr. Teumirnae heudeuq caw bif caw damq ni mirnae heulof dovlar-euq mae de arlawr. Nar teumirnae khoernav maqtser aqyuif huiq lawnmr laqkhaq caer duidui-eu jeq lawnmr arlawr, cawq maernmr heugar tiq ghaq tiq laf-aer arlawr, caw damq ghaq caw damq arlawr, yawqjeq nav caw mr naeqlaf-euq khoer mya de arlawr. Naqba khof nar arlawr, pyurdaq ov-eu mircif ov nga lawr. Arlawr, mircif pyurdaq ov nar, 11,466 baf za le de arlawr. Hawnar arlawr, shif dawqtawvluf nar armyav nga, 144,496 baf za le. Heu nar รายได้ de arlawr, zalar-eu deuq arlawr. Teumirnae arlawr, aqdui tiqkawv lof-aer yamr yashar-awr nae dovlar-euq pyur dawqtawvluf de arlawr. Haeq heu nar pyur zmqkhaeq arlawr, zmqkhaeq aqjeq jeq zmq le aernar, naqba tif nar arlawr, aqma deuq-anr ghawqnyoer zeur-eu laer, aqma deuq nae ghawqnyoer zeur nae ya zmq-eu arlawr, 28,300 hawr nae arlawr, kar วิทยากร laer nar beu gar maeqlar-eu saqlaq deuq-anr bae arlawr, laftsaf tsaf naeq-awr lafsawq bifnaeq-eu arlawr, khoernar 33,500 arlawr. Hawnar aqduimaf aqda-euq danzar nae arlawr, haeqgar kirtav tiqsiq damq naeq le arlawr, kirtav haeqgar heu yawpyur heusiq mae de arlawr, 8,000 dzaeqni arlawr, zeur-awr nae heugar yageuf nga laer damq naeq le arlawr. Arlawr, aqjeq mirnae nar, aqsur baw nae bi taev mawf maqtaev naeq-anr laer mawf naeq arlawr. Aerkhawf aqnymr-anr taev naeq khawf laqkhaq caer mir-a de arlawr. Arlawq nar, naqba oeq arlawq, lafsawq bif-eu laer zmq-eu nar, 2448 arlawq, hawr-eu aryaer nar haeq gar jav-eu heu maer de arlawq. Aryaer heulof janr-euq jir nae saqlaq arsanq, yaerdawq kawq nymr jawr-eu saqlaq arsanq-anr guiqlanq huiqma saqlaq-awr de arlawq. Aerpaf khoerghaq nga de. Khoerghaq janr janr-aer caw janr naeqlaf-euq mirnae, arlawr aqyawf tsawrhaq tsawrcaq tsaq-eu lof-aer haeq gar jir yawdzanr tsaq taq le aqyawf arlawq. Arnuiv khanq shir le mya aqyawf arlawq. Aqyawf nae janr naeqlaf arlawq. Aryaer nar 3100 baf arlawq. Nuijeq nae beu har ngeur-eu dawqtawvluf-anr aer nga lawq. Ciflif cawvlawr bi maqanr ni ya zmq-eu nar, nyiq muir dzaeq ni zmq le arlawq. Dawqtawvluf ya zmq-eu pyur nar, 12383 baf ya zmq le arlawq. Haeq hmq mya haeq laqkhaq caer lar-euq arlawq. Zaqkhaeq dawqtawvluf nar mya nga laer, 148490 zmq-eu pyur dawqtawvluf, 12383 baf arlawq. Ciqnur khof naqba smr de, ciqnur khof arlawq, 2024-anr bae aqda yawbui lafkhoer-anr bae dzaeqlar-eu deuq armya nga laer, 46183 baf arlawq. Hawr-eu mirnui khof nar mya dzaeqlar-euq laer, aqnymr aqda-euq pyur de, dawqtawvluf armya jav nga, 12799 baf jav nga. Lafkawr taev naeq kar-eu arlawq. De, nawq-eu jir anr mae de, ngaq-eu jir anr mae de, yawqghaq navluf anr-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr car jaceuq-eu ma arlawq. Tiqkhof sair tiqkhof Miqyaer pyur taq khawf dzaeqlar duidui luf mirnae, aqdui heugar nae aqbur maeqnan tae mir ma-eq. Aqmeq ma lor. Aqbur maeqnan tae mir ma arlawq. Teumirnae, heu nar, pyur carlar pyeuf-eu mae de. Hawr nar, aqda yawbui heu ardanq bae-anr arsaq yawmuir saqnya ni gharduq-aq, nawr maqanr nar maqpyeuf ler nya ya. Arlawq, nawr maqanr nar maqpyeuf ler nya, ngar maqanr nar maqpyeuf ler nya ya. Teumirnae, haeq gar jawrluf-eu aqda deuq-or, haeq laer aermawf mya. Arlawq, ciqnur khof nawr tiq ghaq lar-euq nar, nae yaq khof 10 ghaq laer nmr maqaer arlawq. Teq le-euq tiq ghaq-anr tiq ghaq sheuqlaf-awq laer ghaq bimawf nya. Arlawq, tiq ghaq-anr bae tiq ghaq. Arlawq, heugar jawrluf-eu aqda tiq ghaq-anr bae tiq ghaq sheuqle nya ma lor. Aqlaf bafdir nya de. Arlawq, teumirnae saqlaq arlawq, heugar aqda deuq heugar lar duq-eu deuq tiq ghaq-anr bae tiq ghaq aqdui sheuqlaf-awr nae arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu gharduq เป็นการบ้าน laer ฝาก naeq ma de. Arlawq, aqnymr mirnav nae of-ir nar mawq taq-awr aqgeu-anr mawq paq nga laer arlawq. Maqlar-eu laer laejae nar gawq yar ghawq tiqnan mrnaeq lar ma nawq jawr-eu lar naeq laf laer shar-ir lawq. Arlawq, teumirnae aergar arlawq, aqda deuq yawqghaq navluf-ur bae เป็นการบ้าน laer ฝาก naeq-eu jeq ghawq pyeuf ma de. Arlawq, khoernav maqtser ngaq naeq-aer tsawq mrnaeq laf-eu ngaq-euq saqlaq deuq tiqpov tur naeq laf sher arlawq. Ngaq-euq saqlaq deuq ผู้รับใช้ arlawq, yawqghaq navluf tiqpov tur naeq laf sher saqlaq deuq. Saqlaq deuq yawqghaq navluf arlawq, saqlaq deuq yawqghaq navluf tur naeq laf sher. Arlawq, heudeuq-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq kar-eu arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. ผู้อาวุโส deuq nar nuinoeq nuidur bif-awr arlawq. ผู้อาวุโส deuq nar nuinoeq nuidur bif-awr nae aqnyir baqmaf deuq nar arlawq, khoer paw caw mr heu paw caw mr-awr nae tiq ghaq tiq lav-aer ngaeqghae dan teq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Khoernav maqtser noeqmuiq dzaeq lawnmr, saqlaq artsuiv tiqpov yawf naeq-a sher arlawq. Ur coeq laer mae arlawq, hmr paw paw-aer arlawq. Guiqlanq huiqma de. Hawr nae ngaq-euq รอง arlawq, ท่านรอง tiqpov tur naeq-a sher arlawq. Aqyawf-anr jir guiqlanq huiqma de arlawq. Yawdui laejae naeqlaf. Ngar maeqshi jawr nya-eu khoer-aq, aqyawfmaf narkhan paw jawrluf mir-a de arlawq. Aqyawfmaf narkhan paw maqjawr nmr gar maeqshi maqjawr nya nya. Khoernav maqtser tiq ghaq-anr par noeqmuiq nya sher arlawq. Ngaq-euq saqlaq saqsoq tiqpov tur naeq sher saqlaq-or. Khoerghaq mae de arlawq. Yawqjeq navluf haw haw-aer bof bof-aer uqcif ghawq maqyuf ni arlawq, kuvlawr dae jawr taq-awr nae shaqgha naeqlaf-euq arlawq. Mircif ghawq ni tiv nuiq byanr ngae keuv jawr keuv mae arlawq, ghawqshaq gaq laer mir-a arlawq. Yufkav maqsiq laer haw-aer ngae-aq, pav uqyar jir maqjav gar bae lawq, nuirbof bae gaq mae sarpyav sar nga lar-aer. Arlawr, ghawqshaq gaq laer mir-a. Arlawr, aqlaf laer janrnaeq laf-awr, Miqyaer-or, caergawq daqbir kawf lawr laer arbui jir mqdmq luf ngaq siq laer aernaeq-aer nae irdov ma. Arlawr, parlov pannaeq-aer nae arlawr, aqyawf nanr hawpaw maqjawr naeq aqnmr maqpyeuf ler nya. Arlawr, teumirnae haeqgar mr-eu heu tiq ghaq tae mr nae dovlar-euq maqngeur, yawqghaq navluf laedzae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer aergaq-eu jeq pyeuf ma de. Khoernav maqtser, arsaq saq-eu haeq laer saq mawf nya. Arbar heubar aqsurghaq geufmawf nya laer ngar jawrgar bae aerlar nya mae de. Aerkhawf, ya uvshaw ngar de, yawf ngae-aq maqbif nya ngar de. Arlawr, arbar heubar aqkawf lur bae dawv-awr nae geufmawf mya, irkanr bae เป็นที่ระลึก laer yurtaq mawf nya aernar, aerlar-awq. Arlawr, armyav ghaq aerlar le laer aqjox le laer dzoeqdzaq mr-awr nae janrnaeq ma laer aernaeq-eu jeq pyeuf le de. Aqmeq ma lor, aqyuif aqnyir deuq-or. Arlawr, heupov nar, arsaq saq-eu gharduq arlawr, aqdui pyaq saqlaq lor bae aryamq bifnaeq ma. Arlawr. Nae yawqghaq navluf gawq yawf yawf-awr nae, saqlaq lor deuq haeqgar lardov-awr nae, saqlaq deuq narkhan paw gar yawf lar naeqlaf de. Saqlaq lor deuq gar maeqshi paw lardov-awr nae, nar saqlaq deuq gar narkhan paw cantae lar nar, teugar jawrlar. Nar aqduimaf deuq laer jawq jawq-aer yawf jawq taq, jawq jawq-aer yawf jawq taq-awr nae, aqde, gar yawqha nuiduq nae dov-ir-awr nae laer, yawf jawq taq, yawf jawq-eu, nar, heugar keuvni bi yawf keuv lar. Nar aqduimaf saqlaq deuq arcuiv lar keuv lar. Khoerba laer gar aryawf keuv laf, tiqjawq yawf keuv laf. Saqlaq khoerdeuq laer sheuq laf-awr nae laer bi cawq, Nar, jaceuq gar sheuq ghae aqbur maqli bur jawr ma la. Khoerjeq, li Tivmorseq, khoerjeq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq hawr-eu, dawq ngaeqghae-eu cardawq aqbur, khoerjeq, aqbur deuv jir jawr mae laq. Khoerjeq, de khoerjeq nymq mr tsirkanq tiq ghaq tiq hmq yurtaq de. Nar irnov, nar, deuq-anr keuqdof naeq-awr nae, saqlaq lor deuq-aq saqlaq deuq-anr bi keuqdof naeq-awr nae, nar saqlaq deuq-aq, aerma tiq ghaq armyav ghaq ghofler nga laer heulof-aer keuqdof naeq-ir ma arlawr de. Khoerjeq, gar ดนตรี laeqhmq kaq-anr de, tsirkanq teu yur-awq. Nar tsirkanq heu nar, aqduimaf-euq daefzir-anr nae de, tsirkanq heu aqjeq ghae laer janrdov laf taq-euq la? Haer, haer dof nar byov-ir maqnga laq, jir lar maqnga laq? Jir mae. Aqdui-euq daefzir heu khawfni-euq zmq khawf jir, maqzmq khawf jir-a de. Nar aqdui-euq daefzir heu tsirkanq heu kanq lof-aer, yawshaef bibya-eu laer mae arlawr. Khoerjeq bif-awr nae bif doe jir maqlaq, tiq ghaq taef-aer maqngeur, arcuiv cawba nae maqza-eu deuq lofler nga laq? Maqngeur nar วงกลม arcuiv ขยาย laer arcuiv lardov nmr, narkhan paw arcuiv tawq-ir laer arcuiv yawqghaq nav วงกลม lafkhoer jawr nyani-euq aer ma. Saqlaq deuq arcuiv lar jiv-a maqngeur nar, saqlaq deuq arcuiv lar. Nar miqdzaq tiqpov piqtaeq de, jawr tsaq ghaq taf nar. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 12. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr tiqpov paraer naeq-euq, tiqpov paraer naeq-euq ma-ir aernaeq haw nya arlawq. Aqduimaf-anr khawf aernaeq-eu jeq, paraer naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de. Aqdui nuingaer baw nya. Nar maqbi ngaer-eu laer, taqpar ngaer laer paraer naeqlaf luf-eu mae. Aqjeq laer aernaeq laf-euq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan can-eu tsawrhaq-aq, yawzanr-euq lafkhoer maqpar can-aer, daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a. Yawzanr lafkhoer maqpar can-aer, daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a. Khoernar, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 14-anr nae 16 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq-eu uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaf nya. Tsirkhmq dov-awr khavpuq nae moftsanq-eu zanr maqjav. Paeqzaq mazaq mawrnya ni tsirkhmq ciqtaq duq-anr ciqdav taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef khawf aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Maernymq ngar, saqlaq lor deuq ngar jawrpaw ciqpyawr laf-awr nae, keuqdof naeq-awr nae, saqlaq lor deuq saqlaq-anr, saqlaq deuq-anr keuqdof naeq-awr nae, nar saqlaq deuq laer jawrghawq ghae-awr nae-euq tiqghaq tirghaq keuqdof nya taef-a de. Teungae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer khawf car ma. Tsawrhaq tsawrtsawr nae maeqbawq byan lof-aer maqtsaq, iqbaxzaq garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuirtmq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar-eu maqcaer le ni. Saqlaq lor deuq khawf ir nya taef maqngeur nar, khoerjeq yawghawq ghawq-aer jawrghawq taq gar keuqdov. Haleluya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf khof-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar saqlar-eu mae. Aqcawq-anr gar tsawrcawq-aq yawdaef daef-eu daefzir kaqpuiq lof-aer dur, jaqlaer nae yabi baw byov ghae mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar-eu maqcaer le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, yamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaq khawf khof-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kar-mr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kar-mr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. De, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq-eu yawshaef ma laer aer-awr nae, aqyawf khawf aqdui-euq lafkhoer jawrle-euq mirnae aqdui-anr Nawr mirtsaq-euq yawshaef mae laer aernaeq laf-euq mae. Aqmeq. De, khoerjeq tsirkhmq dov-awr maqngeur nar, tsirkhanq heu dov-awr nae khavpuq nae moftsanq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf mae. Tiqghaq navnav iqbax-euq khavpuq nae moftsanq taq-awr nae yawshaef maqbya nya. Tiqghaq navnav guv-eu jeq nae, guv-eu khavpuq nae moftsanq taq-awr, tiqghaq navnav shafdawr-eu khavpuq nae moftsanq taq-awr, tiqghaq navnav nuinyir nyir-eu khavpuq nae moftsanq taq-awr, tiqghaq navnav nuima nar-awr nuima baw-eu khavpuq nae moftsanq taq-awr, nawq-eu daefzir aqjeq-eu khavpuq nae moftsanq taq le. Gheudzae-awq. Gheudzae-awr nae yawshaef bya-awq. Nawr uqcif paw-aq, yawzanr-eu lafkhoer tsirkhanq heu siqma maqnaf gar dur gar nae, uqcif paw yawzanr zanrtsuini ghae gar-aq, nanrma navmaqtser yawshaef bya-eu jeq pyeuf nya. Mirtsaq tanqkhawr-eu yawzanr dawqtawvluf, tsirkhanq heu-anr maqghaq lar nya. Tsirkhanq heu yawshaef bya gar. Teumirnae nawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef za-euq mirnae, mirtsaq tanqkhawr-eu yawzanr nae taqbi ghaq lar. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya ma aer sher. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya ma laer aernaeq laf de. Ngar yawshaef bya-awq aernar, yawshaef bya-awq. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya-awq. Haeq ngaq-euq tsirkhanq heu uqsoe saqlaq lor deuq-anr keuqdof naeq-eu mirnae, saqlaq lor deuq saqlaq deuq-anr tsirkhanq keuqdof naeq-eu mirnae, saqlaq deuq aqduimaf-anr tsirkhanq keuqdof naeqlaf-eu mirnae, yawqha-euq yawshaef maqcuiv-ir-aq de. Nawr, nawq-euq yawshaef teu aqcawq-anr keuqdof naeq-eu mirnae, nawq-euq yawshaef maqcuiv-ir-a, maqbyov-ir-a. Maqcuiv-ir-eu maqbyov-ir-eu taef-aer maqngeur-eu yawshaef parbya dzaeqlar-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq yawshaef, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef heu tiqghaq tirghaq keuqdof naeq-ir kar-eu. Hae, tsirkhanq, tiqtanr kanq, tiqmyaer kanq, tsirkhanq tiqkhanq-anr nae keuqdof tsaf ghaenya-eu lof durni, nawr tsirkhanq keuqdof-awr nae aqcawq-anr keuqdof-ir mirnae, tiqghaq-anr nae tiqghaq keuqdof ghae ngae, li-eu maqbaw ni, saq-eu maqbaw ni, yawshaef byadov ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur cantae-eu aqda pyeuf-eu mirnae, nawq-euq daefzir-aq, yawshaef bya-eu daefzir pyeuflar-euq mae. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya-awq. Yawshaef bya ma laer ngaq pov tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yawshaef bya ma. Yawshaef bya ma. Yawshaef bya ma. Aqmeq. Mae khoerjeq dawq ngaeqghae-eu cardawq tiqkawv lof-aer car-awr nae, khoercar ghaq nar lawf lawf-aer guiqlanq shar-awr nae-euq ngar arsaq shar saq saq ma arlawq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf ngaq pyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq, nawr jawr paw ciqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf, Shalom, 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 Shalom. Yahweh Miqyaer-or, ngaq guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer-or, nawr nae ngaq khoertav yawshaef byannaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer-or, nawq-euq myavpyawq ngaq jawr paw ciqpyawq le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Heugar laftav paw sharluf ngae aqduimaf lawqlawq-aer guiqlanq shar ma arlawq. Haleluya, Aqda-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq ngaq ha tsirkanq heu tiqghaq tirghaq keuqdov-eu lof-aer, or Aqda-or, nawr ngaq ha-euq ghanrcae ardanq yawmuiq jeq bae-euq mae. Haeq heu tiqghaq tirghaq yawshaef heu keuqdov tsaf ghae nyani-euq Aqyawf myavpyawq nae nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr Haleluya. Or, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef, aqdui-euq ghanrcae yawshaef byanle-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef byatawv-ir nyani, yawzanr lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq yawshaef-eu lafkhoer dovlar nyani, or, aqkar zar ghawqshaq gaqnaeq laf taq-awr, aqyawf ghaq aqyawf sarkir kamq lafkhoer yawshaef byanya ni, or, Aqda-or, heugar yalar-eu heu yawf ngaef maqya pyeufni dzawgeuf-awr nae nawq-eu garma-anr can nyani, or, aqyawf ghaq-anr aqyawf ngar yawshaef za ma laer nuima zifdan ni nuima khaqduq ni ghae nyani gharduq, nawr ghawqshaq gaq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf yawshaef za-euq yawduq baw-awr nae, Yeqsur ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-aq mirtsaq yawshaef pyeuf-eu lof-aer, ngar khawf mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar ma laer shiqgaq nya lawr. Aqmeq, aqmeq, Shalom, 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 Shalom. Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-euq lof-aer tiqkawv lof-aer shar ma arlawq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir laf. Uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, hae ngaq aqyawf ghaq aqyawf tsirkanq keuqdov-awr nae yurluf-eu ma. Nawr ngaq ha-euq lafkhoer mirtsaq-eu yawshaef pyeuf-eu lof-aer, nawr ngaq ha-anr mirtsaq yawshaef mae laer khaer-eu lof-aer, ngaq ha nawq-euq yawshaef za-euq lof-aer, aqcawq yawshaef biza ni bi keuqdov-ir nya naeqlaf. Guv-eu khavpuq nae maqbof tsanq-aer, shafdawr-eu khavpuq nae maqbof tsanq-aer, iqbax-euq khavpuq nae maqbof tsanq-aer, nuinyir nyir-eu, nuima baw-eu ghawqshaq-aer ghae-eu khavpuq nae maqbof tsanq-aer, ngaq ha yawshaef za-euq lof-aer yawshaef bif-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq nae kur-eu lof-aer mrbyan nyani, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni bifnaeq laf-awr, Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni dawv byan naeqlaf-awr, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni coer or ni cawqcawq-eu jeq jav-awr nae, yawshaef bibyan nya naeqlaf laer, aqyawf ghaq-anr aqyawf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Jawqlawr jawrlawr jawr laftsaf tsaf-awr nae de dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq huiqma laer, arlawq de Miqyaer yawqghaq navluf bosav luf, arlawq khoerjeq ghanrhawq dzaqtaf-awr nae tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq-awr nae arlawq lawr-aer ghawq-awr nae, aqkar nae yaq khof par dzoer ma. Aqmeq. Yawshaef byan-awq. Yawshaef byan.